Здравствуйте! И сегодня мы в гостях у нашего друга из Узбекистана, из солнечного Узбекистана, Абид Кадырович. Здравствуйте, Абид Кадырович. Здравствуйте, Юра. Как мы и обещали, сегодня мы будем готовить плов. Я девочкам обещал неоднократно, и сегодня мы должны их удивить. С чего начнем? Удивим. Начнем с мяса. Надо, его надо не когда нарежешь помыть, Ага. а сначала помыть, потом резать. А, вот так Там вот. все ценные вещи, когда вы нарежете, Уходят. вместе с водой уходят. Ага. А мы сейчас ее помоем Так. и начнем резать. Я пока тут присматриваюсь к приправам. Уже очень так вкусно все пахнет. Наверное, в сочетании это будет еще вкуснее. Правильно? Правильно. Ну, естественно. Потому что плов это, это искусство. Теперь еще один вопрос. Мы по-местному будем готовить или по-нашему? У нас крупно режут мясо. Как хотите. Как должно быть. Будем по-местному, значит. Давайте. Так, мне что делать? Вы тоже можете резать. Да? А вы давайте мне отрезайте один кусок. Вот этот мой, да? Я на вас посмотрю, как вы будете. Ага, вот так вот. Так. Люда, ма куы ничима ис. Аз дыууӕйыл сахуыр стӕм, фӕлӕ Юра та кӕм фӕстиат кӕны. Нӕ зонын, нӕ зонын, мӕхимӕ дӕр диссаг кӕсы, раст зӕгъгӕйӕ. Цӕй, банхъӕлмӕ сӕм кӕсӕм. Тексттӕ ма ӕркӕсӕм. Так. Я внимательно наблюдаю. Так. Ножи очень острые. Не слишком крупная, нет? Нормально? Нормально. Да. Если что, подскажете. Вообще, существует очень много разновидностей плова, да? Очень много. А чем вот узбекский плов отличается от других? От других? Да. Чем не отличается? Он просто там ингредиенты другие добавляет. Например, кишмиш. Это в узбекский. Например, этот нут. Ага. Нут вот этот в Самарканде добавляют, А да- кишмиш в Бухаре добавляют. Ага. А давайте мы немного провокационный вопрос зададим. А вы умеете готовить другие разновидности плова? Допустим, азербайджанский? Азербайджанский не умею. Нет, У да? них сладкий плов. А, сладкий, точно, сладкий. Азербайджанский точно не умею. Остальные, пожалуйста, любые виды. Мы можем расценить это как приглашение. Так, мясо нарезали. Мясо нарезали. Так. Теперь режем морковь. Я смотрю, соломкой, да? Да, соломкой. Так, то есть вот так пока. А, несколько раз сразу. Мне будет вот так легче. Потому что я не настолько умелец. Если я что-то буду делать неправильно, не обессудьте. Ну, какие красивые у меня. Не, я так быстро не могу. Так. Наш оператор, конечно, сейчас смеется за кадром. Ну, ну да ладно. Хорошо смеется тот, кто смеется последним. Тыхсын байдтон, кӕд рынчындонмӕ бахауд, зноны зӕрдӕ цӕуылдӕр тыхстис ӕмӕ рынчындонмӕ бадзурин. Тобӕ, тобӕ, уӕдӕ. Алло, миййаг уым нӕ бахауди нӕ о, о-го-го, саутӕ буртӕ стӕм, не мкусӕг Юра Хъулаты. На-а. Тагъд ӕххуысмӕ бадзырдтай? Ӕмӕ Мелиссӕмӕ та? Алло, Мелисса? Миййаг уым Хъулаты Юра нӕ бахауд? Полис. Сам зӕронд нымадмӕ гӕсгӕ дзурын, нӕй сӕм Полицӕмӕ уыдонмӕ дӕр дӕр. О, раст у, алы рихинӕй иу хатт чиныг адавта. Кӕцӕй? Чиныгдонӕй. Хӕдзар. Мясо нарезали, морковку нарезали. У вас красивее, у меня, я же Сейчас говорю, мы как-то три бревнышко. раза промоем рис Ага. и замочим в горячей воде, подсолив его. Кстати, о чем я хотел спросить. Рис должен быть специальный какой-то? Нет, для профессионального повара не специально. Если я с любого могу риса приготовить, а для вас можно и специально, для плова. Я почему Рис для плова. Да, я почему говорю, потому что, когда я вижу, как готовят плов, у некоторых он получается как каша, У других он получается какой-то хрустящий, вроде как не совсем доварили вроде. Это от риса зависит. От риса зависит. Так, потом я возьму у вас совет, какой рис все-таки брать. Так, моем рис. Посмотри. Бревна. И помыли рис, вот сейчас будем замачивать горячей водой, предварительно чуть-чуть подсолив. А, прям туда. Это я такой кусок нарезал. Абит Кадырович. Все, он будет так. замочен до тех пор, пока мы не будем добавлять его. Ага. Так, что мы делаем дальше? Дальше режем лук. Режем лук. Каким-то особенным образом или как нам кажется, что хорошо? Пополам и вот так. Опять быстро. Нет, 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 я так быстро не могу. Меня сегодня должны все опозорить. Я надеюсь, девочки потом в готовом блюде не будут знать то, что резал я, и то, что резал Абит Кадырович. Хотя там такие девочки. Ай, фӕлӕ уыдонмӕ дӕр нӕй. Никуы ис, мӕнӕ диссаг, тыхсын мӕ хъӕуы, ӕвӕццӕгӕн, нӕ? Райдаиккам тыхсын. Уӕвгӕ, цалынмӕ сӕхӕдӕг сӕхи ссарой нӕ адӕм, уӕдмӕ ма нӕхи ӕндӕр хабӕрттӕм фӕйнӕрдӕм кӕнӕм. Цӕмӕй нӕ хъуыдытӕ бынтон ӕрхӕндӕг ма уой, нӕ? Юрӕйыл тыхсгӕ. Ӕмӕ нӕ телевизормӕ кӕсджытӕн дӕр фехъусын кӕнӕм, абон нӕ равдыст Хурдзаст Узбекистаныл кӕй уыдзӕн, йе уый тыххӕй. Зӕлдаг фӕндаджы заманӕй нын баззад уыцы хӕзна Европӕ ӕмӕ Азийы бӕттӕг фӕндаг. Уӕйгӕнджытӕ, бӕлццӕтты ӕмӕ алы бӕстӕтӕй цагъайрӕгтӕ уыцы фӕндагыл кӕй ӕмбӕлдысты, уый ахадгӕ фӕд ныууагъта Узбекистаны культурӕйыл ӕмӕ йӕ райрӕзтыл. Зӕгъын хъӕуы ма алывӕрсыг бастдзинад цалдӕр ӕнусы дӕргъы нӕ лӕмӕгъ кодта. Диссаджы бӕстӕ у, Люда. Афтӕ мӕм кӕсы, ӕмӕ иугӕр Узбекистаныл дзурӕм, уӕд уый нӕ телевизормӕ кӕсджытӕн цымыдисаг уыдзӕн ноджы ма фӕстаг ӕрфысты бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ Астӕуккаг Азийы республикӕйы цӕры 6000-мӕ ввахс ироны, ӕмӕ уал райдайдзыстӕм узбекаг зарӕгӕй. Нервытӕ сабыр кӕны, зӕгъынц. Бакӕсӕм, байхъусӕм. Bu dunyo ishlariga bitilgan qismatiga ne bo'lsa har bir inson bo'ysunib yashar ekan. Bu tomonda orzu baxt, u tomonda qayg'u dard, o'rtada najor so'rar adolat gazo yurak. Hayot ay, taqdir ay, qaysi payt baxt yashar faqat. Hayot ay, taqdir ay, qaysi payt baxt yashar faqat. Ermak uchun emas umr, omonat o'zi axir. Dunyo emasdir so'roqsiz, gunohlar qolmas jazosiz. Hayot ay, taqdir ay, qaysi payt baxt yashar faqat. Hayot ay, taqdir ay, qaysi payt baxt yashar faqat. Абит Кадырович, а кто вас научил? Я сам научился. Да. Разве можно самому научиться что-то делать превосходно я и искусно? Я окончил Самаркандский кооперативный техникум. Специальность Там. повар, да? Специальный техник, технолог общественного питания. Ага. Казан пустой, наливаем масло на 1,5 килограмма риса, 450 грамм. 1,5 килограмма риса, 450 граммов. Ага. 450 грамм. Так. Ого, а мне казалось, из этого количества масла можно 3 раза плов сделать. И вот такая строгая дозировка, да, должна соблюдаться? На килограмм риса 300 грамм масла, ага. 300 грамм лука, угу. Морковь 1 к 1, мясо 1,5, морковь 1,5, рис 1,5. Ничего себе. 1 к 1. Масло до тех пор, пока не задымит, будем ждать. Ага. Так, масло у нас дымит вовсю, раскалилось. Что мы делаем? Делаем, бросаем мясо. Я вам это доверю. Почему? Чего вы боитесь бросать? Я просто понаблюдаю. Ничего страшного нету. Ух ты. Ничего себе. До тех пор, пока вода не испарится. А, ага. Вода испарится, потом будем... А мясо не подгорит при этом? Не подгорит. Нет? Чего она подгорит? Там, видите, она свой сок дала, и вот появилось ага. там это. Уже вкусно. Так, размешаем. Жар ощущается очень сильный. Так, ну обратно выровняем, чтобы как-то равномерно это все. Нормально, нормально, еще вода есть. Ну и разровняем. Ага. Готовят из говядины. Если человек, кто-то скажет, мне жирный положи. Правильно? Можно отобрать. Да, ему положишь жирный, себе не жирный. Готовят из говядины, из баранины, а из курицы нет, да? Из курицы можно готовить, но... Но это уже не совсем плохо. Она разварится, да. Курица. Пока морковь сварится, курица уже разварится. Ну да. Давайте, Юра, несите лук. Вот лук. Видите, вода испарилась. Да, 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 лук здесь. Сейчас будем бросать лук. Закидываю, да? Бросайте. Ага. Бросайте вот так. Руками? Вы не боитесь? Там раскаленное масло. Разложите. Сейчас минут 5 постоит, вот сверху там появятся эти пузырьки. Потом помешайте. Ага. Это... Будем жарить до коричневой корочки. Лука? Лук. Ага. Там опять вода появилась от лука? От лука, конечно, появится. Да? А И теперь опять ждем, пока она испарится? Она сейчас быстро испарится. Это... Мана саш сдартая, мана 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 забах швидаузыштай тасу, кадом конго. Ай, мадам, ай, надарфенон, и надарфенон. О, ай, та вот чынцон, чужа дарашу. О, цал малина не стокушен, цал малина не одма ишта бару, махисан равжарон кано далинка курбава, я вот забахчишк. Тай улдор хисан, фцаг алсдер уман алсдер. Фалудараш койдер баканун айдер тай қаузан, такка макуттер феқуша жунжығын, хям фалу, ям мнамузан, як аюк ақса феқау, я ақсан дынчырк ақса. Алина, камдака. На он жахту. Алина, а на мане та примерка та сама каныш. Фалума. Уымӕн ӕмӕ, уымӕн ӕмӕ афтӕ лӕу, афтӕ лӕу. Ты ма мӕнӕй мӕныл фидауы. На уын загътон. Уымӕн Кӕмӕн цы Алина, загътай? Афтӕ фӕлӕбурыс, фӕлӕбурыс халонау. Алцыдӕр ӕрттывтытӕ уарзыс мӕ райсыс дзы. Ӕмӕ мӕнӕн ницуал вӕй. Мӕ алцыдӕр дӕхицӕн, дӕхицӕн, дӕхицӕн. Ахуыр дыл дӕн. Алцыдӕр дӕуӕн, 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 дӕуӕн. Афтӕ ӕрбатыхс ма, алцыдӕр дӕу хъӕуы фыццаг, дӕу, дӕу, дӕу. Ме мбырстӕй. Мӕныл цы фидауы, ой райсын. Нӕ зоныс, ӕз нестандартный дӕ, мӕнӕ кӕс, мӕ къухтӕ цӕй асысты уымӕ. Цӕй сӕсыгъд ртъиваг дзаумӕттӕ мӕнӕ ма. Цӕйдӕр нестандартный дӕ, дӕхӕдӕг дӕр ма йыл кӕй сӕттыс. Эй, цы ты сыф-сыф кӕныс бынӕй уӕлӕмӕ? Сыф-сыф ды фӕкӕныс, емынӕй сӕфт. Мӕлӕты. Цы уый зоныс? Истытӕ равзарыс ацӕуон. Цы фӕхуыссыс? Ай, мӕн уыдзӕн, мӕныл фидауцӕн. Мӕныл фидау, фӕлӕ ма ма ардӕм. Уый мӕн у. Мне всегда казалось, что из этого количества моркови тонну можно приготовить. Так. Какие запахи. Я здесь. Качество плова, готового блюда, зависит и от посуды. От казана, да. Посуды, Он- если в кастрюле будете готовить, будет Подгорит. Не, не тот. Нет, не подгорит, но вкус Но не будет. то. Обязательно с толстым дном, да, посуда? Ну, это тоже не наш казан. На стол. Все, можно бросать морковь. Морковь. Нормально же он уже лук. Давайте вместе, потому что я могу, да. О, Вот у нас 1,5 килограмма моркови. столько моркови, что я пока мало представляю, куда еще рис. А Она сейчас сядет, вы не А. переживайте. Ага, Теперь будем бросать специи. специи. Это у Это нас вот зира, так, семя. семя. Полтора Вот на зубов. такой объем 1,5 чайные ложки, да? Это молотый зира. То же самое, только молотое. Да, то же самое, 1,5 ложки бросите. Так, Ну, а перец, я думаю, на любителя чуть-чуть меньше бросим. Вот. ага. А кто любит острый, можно и... А разве есть на Кавказе люди, которые не любят острое? Да. Есть? Надо же. Скажу по секрету, Это один я. индийская куркума. Обязательно индийская? А она только там и растет. А, только там растет? Надо же. Так. Все по столько же, да? Да. 1,5 чайные ложки. Теперь наливаем воды на литр, на килограмм риса, 1 200 грамм. Так, запоминаем килограмм. Это по технологии. Ага. А я делаю Я даже знаю, как это называется. Зирвак? зирвак. Да? Ага. Видите, угадываю. Вот сколько воды должно быть? Все, я вот так покрываю, а потом, Ага. когда рис брошу, уже смотрю. Добавляем холодную воду, да? Это теплое. А, теплую? А, Можно и кипяток. да? И накрываем крышкой. Закрываем крышкой, ждем, пока закипит. Так. Когда закипит, идем отдыхать полчаса. Отдыхаем полчаса. Ого, кипит. Вот, Юра, видите, закипело везде. Да, Теперь причем мы кипит. Делаем на медленный огонь и будет кипеть медленно полчаса, пока, ну, зависимо от мяса, как мясо там. Ага. Как это называется? Томиться будет, да? Мясо попробуем, если готово, будем забрасывать Прям вот, рис. прям вот такой совсем Пожалуйста, медленный? вот огонь тихо. Ага. Мне уже вкусно. Пахнет. Перерыв полчаса. Абит Кадырович, мясо у нас, я так понимаю, сварилось. Сварилось, Самое главное. да. Да. И теперь что мы делаем? Теперь мы будем добавлять рис. О, второй главный ингредиент. Самый главный ингредиент. Да. Ух, даже выглядит красиво. Ага. Вот так вот разровнять надо, да? И уже, по-моему, мешать нельзя, да? Уже все. Все, больше трогать нельзя. Вас не обжигает? Так мы вот это вот. добавили, сейчас мы сольем воду. Ага. И до последнего зернышка. Да, все это. Абит Кадырович, а вот скажите, почему плов, плов готовят мужчины? Да, это я не знаю почему, но готовят в основном мужчины. Может, у них вкуснее получается, Любой, нет? любой узбек должен уметь готовить, мужчина. Добавляем соль. Ага. Ну, соль по вкусу уже добавляем. Я, например, на килограмм вот щепотку добавляю. И все? На килограмм. Еще пол, вот так. Ага. Вот так, все. Вы уже, по-моему, все на глаз, да? Все Определяете на глаз, моментально. Все на глаз. Что надо, сколько надо, зачем Закрыли надо, и через делаем что? А, полный огонь. Все, ждем, пока закипит так. везде. А вот здесь я даже не ожидал, что полный огонь. Потому что я был уверен, что на этом медленном огне он должен. Или А потом. медленный мы сделаем, сейчас, когда закипит у нас, тогда мы сделаем на медленном. Ага. Ясно. Итак, наступает самый важный момент. Мы должны сейчас посмотреть, что происходит с нашим пловом. Давайте. Процесс идет. Ух ты! Через 20 минут мы, вот видите, уже вода впиталась. Красота. И до моркови мы будем ее переворачивать. До моркови. Мешать Какие не будем. Тонкости какие, а? Надо же. Вот такие дела. И очень важно не размешивать, да, вот не поднимать Да, снизу да, мясо. до моркови, до моркови. Ага. Запоминаем, до моркови только. Вот. Ага. И, И, и что мы теперь щас- делаем проколы, А для чего это делается? чтобы выходил пар и весь, А. весь пропаривался. Без дырок он там не пройдет пар везде. Мгм. Это до самого дна, да? Да, все. Ага. И опять накрываем крышкой, да? Накрываем крышкой. И еще делаем самый медленный огонь. Все. Еще меньше? Если получится. Он и так уже. Получится, вот. Ничего себе. Все, он будет томиться сам. Вот. Абит Кадырович, вы собираетесь что-то сделать. По-моему, самое главное, самое, важное. Главное, да, вот. Сейчас у нас плов почти готов. О. Вот видите, мы на вид тоже видите, все Да, почти да, да. это сыр- Уже, уже как будто подсохло чуть-чуть. сыро- сыро- сырого, сырого риса не видно. Ага. Уже готовый. Вот мы. Считайте, плов готовый. Все, ура, мы это сделали. Мы, мы сварили плов. Я тоже скажу, что я это делал, да? Опять дырки? Сейчас я. Вот видите, после того, как плов готов, так. мы его чистую этот полотенце, да? Так. и оставляем на 40 минут. Просто, без огня, без, Без ничего, без да? ничего. А это, зачем делается? Это у нас называют дамлаган. Значит, это закончили, заварили, все, Ага. 40 минут будет стоять. То есть сейчас все эти вкусы, которые там есть, Да. они все должны перемешаться, друг друга подпитать. Найти друг друга. Найти друг друга, и потом уже этот кулинарный шедевр практически будет готов. Да. Он уже готов, но он еще должен Ну вот постоять. последняя изюминка. Последняя, да, изюминка вот эта. Да, отлично. Ждем тогда? Ждем. В принципе, не знаю, насколько это ответственная часть, но ее доверили мне. Просто переложить этот казан к тому месту, где мы будем сейчас раскладывать этот плов. Что я и делаю. О, тяжелый. Абит Кадырович, сюда? Сюда. Так. Доверим открыть плов вам. О, гора плова. Пожалуйста, В самом, вам. в самом, во всех Узбекский смыслах. плов. Это Рассыпчатый, такой, какой он и должен быть. Начинаем формовать. Если кто-то ждет, что там сейчас будет морковка вперемешку с рисом, Он ошибается, да? то он ошибается. Ждать не надо, потому что для морковки с мясом отдельная роль. О, вот она. Вот, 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 вот то, чего все ждали. Мы выложили наш плов. Очень красивый, кстати, получился. Теперь мы заранее нарезали огурцы с помидорами. И я так понимаю, что мы будем украшать. Будем Да? украшать, да. Так, что нам для этого Совершенно нужно? верно. О, вот так вот. Ага. Какие тонкости, а? Ага. Пожалуйста. Посмотрите, какая красота, а? Посмотрите просто на это. Прям вот хочется, вот прям знаете, как по-узбекски. Руками Вот, вот руками, да, моментально туда. Вот пальцы, чтобы нырнули Я туда. вам дам ложку, ложки покушать. Я подозреваю, что ложки мы и у себя найдем. Абит Кадырович, я разве что могу вас поблагодарить за такой удивительный плов, потому что это настоящий кулинарный шедевр. И дай вам Бог, чтобы вы всегда радовали своих гостей, своих близких, домочадцев вот такими вот изысканными блюдами. Рахмат. Спасибо большое. А теперь, девочки, я к вам иду с таким вот пловом. Ай, чызджытӕ, мӕнӕ уын цы рбахастон, уымӕ ма кӕсут, хӕрзаг уӕ цӕстытӕ Мӕнӕ ныцъцъӕх сты, диссӕгтӕ, Юра! ӕнхъӕлмӕ кӕсынӕй. Цалдӕр равдысты мӕ кӕй койӕ амардтат, уыцы плау уын ӕрбахастон. Ӕртӕ нӕма рацыд хорз. Дӕхӕдӕг ма кӕй фӕзындтӕ, дӕ плау дӕр нӕ нал хъӕуы. Тыхсын райдыдтам, кӕм уыдтӕ, зӕгъгӕ. Ӕгайтдӕр ма фӕзындтӕ, Юра, ма рбацыдтӕ. Ацы сылгоймӕгтӕ, ацы сылгоймӕгтӕ. Ау, куы нӕ ма ныгӕдтаиккат, уӕд цымӕ цы уыдаид? Охсӕй ма. Ма та ма райдай сылгоймӕгты кой кӕнын, Юра, науӕд тӕккӕ уонӕ кӕй къахдзӕфтӕ хъусын, уыдон куы рбалӕбурой, уӕд дӕм хорз нал фӕкӕсдзӕн. Плов, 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 мӕ фындзыл уайы йӕ тӕф плов, рауай ма, рауай ма, рӕвдздӕр ма. Дӕ фындзы бындзы тӕф дӕр уайы. Ахӕм фындзимӕ уый диссаг нӕу. Цыма ды хуыздӕр дӕ, дӕуӕн дӕ фындз цыма Моника Белуччийы хуызӕн мын ахӕм гыццыл у. Дӕ фындзӕй мӕ гӕсгӕ рахауын дӕр Ӕрбад ма, ӕрбад ма, ӕрбад ма. Мӕнӕ хиасӕт, йӕхицӕй раппӕлы. Мӕнӕ ма бакӕс. Ой, Юра, ой, дым. Юра, ты, оказывается, повар да. Фӕлӕуут, фӕлӕуут. Иуӕй-иу хатт. Мӕнӕ та ма кӕдӕй-уӕдӕй ӕмбырдӕй стӕм. Кӕд кӕрӕдзиимӕ ӕдзух хыл фӕкӕнынц, уӕддӕр сӕ хъӕлӕба раст музыкӕйы хуызӕн вӕййы. Ой, мах музыкӕ стӕм, музыкӕ, цӕгӕйдӕр музыкӕ. Кӕм стут, кӕм уӕвгӕ? Ох, Лада, раст нӕ бафарстай, ды хъуамӕ бафарстаис. Чызджытӕ, чызджытӕ, афтӕ та цӕхӕртӕ цӕмӕ калут, кӕм ссардтат ахӕм рӕсугъд? Ер неужели мах алы хатт дӕр хъуамӕ ракур-бакур кӕнӕм комплименттӕ нӕ йе мбарын? Фӕлӕ ма комплимент иронау куыд уыди, ферохтам ӕй. Чызджытӕ, фӕлӕуут ма уӕ комплиментимӕ, ам мӕнӕ диссаджы хӕрздӕф кӕнаг плау куы ис нӕ стъолыл. Стӕй канд плау нӕу. Ахӕм дзӕбӕх тӕф кӕны, Алина. Юра, ай Юра скодта, кӕд ӕй бамбӕрстат, уӕд. Мӕнӕ нын Мах дӕр йӕ бирӕ тӕфмӕ рбацыдыстӕм. рӕстӕг зӕрдӕ кӕмӕй вӕрдта, йе уыцы плау Хорз ӕмӕ бантысти Юра плау скӕнын. скодта, ӕндӕр цӕугӕ дӕр не рбакодтаиккой. Ӕнхъӕл дӕн. Юра, мӕнӕ уый та узбекаг хӕринӕгтӕ кӕнынмӕ рӕвдз дӕ? На, бынтон афтӕ нӕу, Люда, Узбекистаны бирӕ хӕринӕгтӕ ис, фӕлӕ сын ӕз сӕ тӕккӕ зындгонддӕр равзӕрстон. Нӕуый та тынг хӕрзад сты сӕ плау, шурпа, димлама ӕмӕ ма ӕндӕр ахӕм диссӕгтӕ. Уӕдӕ сын сӕ самса ӕмӕ мантыйӕ цы зӕгъдзынӕ? Оуа, мӕ комыдӕттӕ руадысты. Мӕнӕн дӕр тыххӕйты бадын ацы пловы раз. Уӕвгӕ дарддӕр хъусут. Лагман, фысы дзидза ӕмӕ халсартӕй конд хъӕрмхуыпп, кукси, уый та у уазал хъӕрмхуыпп, мӕнӕ цӕуынӕм къариаг зайӕгойты уидӕгтимӕ. Тухумбарак, хъӕбынтӕ айкимӕ. Шувитоши, лагманы хуызӕн уый дӕр хуызджын деликатес, мастава, уый та донӕмхӕццӕ плау, хъӕрмхуыппы хуызӕн у ӕддаг бакастӕй. Бешбармак. Уый у тюркаг адӕмыхӕттыты хӕринаг, дзидза, кӕнӕ мӕнӕ уӕртӕ уӕ цуры цы урсаг ӕмӕ дзуллаг ис, уый. Стӕй ма дзы йӕ бас дӕр вӕййы, мӕнӕ дзидза кӕм сфыцы, уыцы басӕй дӕр ма дзы дзӕбӕх саходынц. Мӕнӕ уырыссагау бульон чи у, гъе уый. Нымайын сӕ ӕмӕ нымайын, фӕлӕ нӕ равдыст фӕуыдзӕн. Иу рӕтӕг ӕркӕудзынӕн, дӕ ныхӕсты фӕстӕ мӕм хӕрын ӕрцыди. Мӕ хӕрын нырма не мбӕлы, мӕнӕ дзӕбӕх сты иуылдӕр. Юра, фӕлӕ сӕ рӕсугъддӕр дӕхӕдӕг акодтай, куы ма куыд сӕрывӕрдта, мӕнӕ ма. Хуысгӕнджытӕ мын уыди, фӕлӕ мӕхӕдӕг дӕр тынг бацархайдтон. Раст цыма мӕстӕй ма рмӕрвӕрдта. Йӕм дам бад мӕ йӕм смуд мӕ дӕ бон та хӕрын нӕ, уый та куыд? Куыд хӕрдзынӕ телевизормӕ кӕсты дӕр уӕд хъӕудзӕнис, мӕ уый нӕм уыйбӕрц нӕй. Омем сӕ смудут. Кӕд уӕ бар и, уӕд дзы равӕрут ӕмӕ дзы саходут. Ну, куыд хӕргӕ у, дзулӕй дамӕ хӕрынц. Ну, чызджытӕ ӕмӕ Юра, ныр ацы диссӕгтӕ ӕцӕгӕйдӕр сты узбекаг адӕм кӕй скодтой, плау Юра скодта, уый, фӕлӕ зӕгъӕм мын ацы кӕрдзынтӕ узбекаг сты. Сӕхӕдӕг сӕ кодтой. Сӕхӕдӕг ӕмӕ афтӕ зӕгъынц, хъуамӕ дзы уыдон сӕ фынгыл ӕрвӕрынц дыууӕ кӕрдзыны. Фӕлӕ мах Ирыстоны кӕй сты, уый тыххӕй сӕртӕ скодтой. Люда ма дыууӕ цӕмӕ? Афтӕ зӕгъын, цыма, дам, сӕ царды, царды нӕуый алцыдӕр дыууӕ хайӕ конд у. Сылгоймаг ӕмӕ нӕлгоймаг, уырсы мӕ сау, зӕххы мӕ арв, ӕвӕццӕгӕн. Мӕнӕ инь-янь куыд у, Махмӕ ӕртӕ уым та дыууӕ уӕхстӕ. Уӕдӕ дзы, значит, пловты дӕр хъуамӕ уыдаид дыууӕ. Камина табах, Юра. Нӕ бафӕсвӕд кодтон, фӕлӕ хӕдзармӕ хай дзы хӕссинаг дӕр нӕ бамбӕрстон. Ӕмбӕхста, дзы ӕмбӕхста. Юра, мӕнмӕ гӕсгӕ мӕнӕ чи рбахаста, уыдон фӕкастысты, цӕмӕй рӕсугъд уа, куыд вӕрд сты, нӕй? О, хорз ме рбахӕццӕ кодтон, ӕндӕр нӕм фӕскадры цы кусджытӕ, уыдонӕн афтӕ сӕ мондӕгтӕ тыдтой уыцы плаумӕ. Стӕй ма мӕнӕ ай дӕр цыдӕр нахуыр, ай цы у, цы? Уый къафет. Мӕнӕ, мӕнӕ. Мӕнӕ ай. А, уый та адджинӕгтӕ сты, узбекаг Сӕкӕрӕй адджинӕгтӕ. конд. Стӕй куыд, куыд зӕгъын, зоныс, райсомӕй дам хъарм донимӕ йӕ сызмӕнт, мӕ йӕ баназмӕ у буарӕн, ома организмӕн пайда. Фӕлӕ уыдоны ныппарын хъобахатыр. О, мӕ сызмӕнт. Цайы бӕсты. Сӕкӕры бӕсты. Уӕртӕ ма дзы дӕ хызыны ма дзы иу ныппар, хӕдзармӕ хай, ӕвӕр ма дзы, ӕвӕр. Иумӕ цӕудис куыдӕм? Ӕвӕр ма дзы иу цалынмӕ. Ай, дӕр хъӕбӕр, нӕ ма хъуымӕ дӕндаг асӕтдзынӕн. Дӕндӕгтӕ цас кӕныс, уый нӕ зоныс. Сирчытӕ мӕнӕн дзавӕр, мӕнмӕ ницы, мӕнӕ куы нӕ рахастон пакет нӕ ницы. Нӕ тӕрсыс? Но, дзӕбӕхӕй Чызджытӕ Юра, нӕ уый та узбекӕгты национ-культурон ӕхсӕнад Дзӕуджыхъӕуы афтӕ загъта, ӕмӕ мӕнӕ ныртӕккӕ нӕ фынг ӕвӕрд у, узбекӕгтӕ йӕ куыддӕриддӕр саразынц, афтӕ. Ӕппӕт фӕткмӕ мӕ домӕнтӕм ӕркастысты, афтӕмӕй цы кӕрдзынӕй, плау, адджинӕгтӕ, мӕнӕ адон та хус дыргътӕ, адон дӕр Узбекистанӕй сты. Уӕвгӕ куыд дӕрдтыл ахъуыды кодтой, нӕ, Людӕ, дӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ ӕртӕ дзулы сты, зӕгъгӕ, кӕм цӕрынц, уыцы адӕмыхатты ӕгъдау сын уӕлдай нӕ уымӕй сӕхи нӕ атигъ кодтой, фӕлӕ уыцы зӕрдӕйы ахаст равдыстой. Стӕй уӕртӕ дӕ цуры цы зайӕгойы, уый та сӕ нысан. О, мӕ цуры та ис бӕмбӕг. Раст зӕгъгӕ, мӕхӕдӕг дӕр ӕй фыццаг хатт федтон, куыд зайы, уый. Мӕнӕ ахӕм цыдӕр къоппыты мӕ, дам, фегом вӕййы. Ӕмӕ зӕй зонын, кӕддӕр дам ӕй къухӕй ӕмбырд кодтой. Фӕлӕ уӕ цӕстытыл ауайӕт уый цы уӕ цӕстытыл ауайӕт уый куыд зын куыст уыди, уый уыцы утӕппӕт быдыртӕ къухӕй ӕмбырд кӕнын. Фӕлӕ дам ныр техникон ӕгъдауӕй фӕрӕвдздӕр сты ӕмӕ сӕ цавӕрдӕр машинӕтӕй куыддӕртӕй рамбырд кӕнынц. Узбекистан Советон Цӕдис ахста фыццаг бынат бӕмбӕг ӕмбырд кӕнынӕй. Ну и ма уыцы нӕлгоймаг афтӕ загъта, ома мӕ фырт иронау дзуры, кӕд ӕмӕ узбекаг сты, уӕддӕр мах иронау ӕмбарӕм, дзурӕм, фӕлӕ сыгъдӕг дзуры йӕ фырт. Бауырныдта Алинӕ, йӕхи, йӕхицӕн дӕр хорз ӕнтысы. Цалынмӕ кӕрӕдзиимӕ ныхӕстӕ кодтам, уӕдмӕ кӕс-кӕс ӕмӕ та дзы иу схауди ирон. Мӕ зон ӕмбарыс, мӕ дам тынг хорз. Мӕ рагӕй цӕрынц ам? Куыд загъта, афтӕмӕй ӕстайӕм азтӕй. Ӕнӕвисӕгӕй дӕр цы бӕркадджын адӕм сты, нӕ? Йӕ рабон зыдтой, сӕ эфир уыдзӕни мӕнӕ цас цыдӕртӕ ӕрбахастой. Бакӕс ма, мӕнӕн ацы гыццыл статуэткӕ дӕр иу дзы мын айдӕу хуызӕн. Мӕн? О, уӕртӕ уый та Юрӕйы Ӕз мыдхуыздӕн ныртӕккӕ кӕд дӕ цӕстытӕ байгом сӕ кӕм ӕмӕ фен. Базарӕй ӕрбацыдтӕ? Хисты уыдтӕ, Алинӕ. Алинӕ. Ай чындзӕхсӕвы пакеты. О, мӕнӕ ӕвӕр мӕ дӕхимӕ фидаудзӕн дыл. О, Мӕнӕ цы хорз ссардтон уый. Ӕз ӕххормагӕй нӕ быхсын, сымах ныхӕстӕ ма кӕнут, исты дзурут. Ерым кӕсут. Юрайы хӕринагӕн иу бӕрӕггӕнӕн сывӕры фӕстӕ. Мӕнӕ цы дзӕбӕх у, мӕнӕ цы дзӕбӕх у, цӕхджынтӕ дӕр ӕвӕрӕм, цӕхджын. Науи плов къухтӕй хӕргӕ у, фӕлӕ ма дзул дӕр бадӕтт, рӕвдз, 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 Алинӕ нӕ нывдӕлы. Алина, скусыс цы нӕ дӕ бамбӕрстон? Нӕ йӕ уыныс? Нӕ йӕ уынын, ӕмӕ. Ме рфгуытӕ ахорын Усмайӕ. Уыдыной. Алина, уый та цы? Никуы фехъуыстай Усьма? Ус, ус, Усьма – это травянистое овощное растение из семейства горчичных. Никуы федтай узбекаг чызджытӕ? Люда, думаю, фехъусгӕ Усма суймӕн радзур. Тынг дзы рӕзынц, никуы фехъуыста Усма, афтӕ кӕй сырдай уыд. Махӕн Люда алцыдӕр зоны, радзур ма Усмайы тыххӕй. Нӕ, алцыдӕр кӕцӕй, фӕлӕ науи Алинӕ раст загъта, Усьма ӕндӕр ныхӕстӕй ма йӕ вайдайӕ дӕр зонынц мӕнӕ уырыссаг ӕвзаджы. Ӕмӕ дзы пайда кӕнынц косметологийы. У цъӕх хуыздӕттӕг зайӕгой. Куыд фӕстӕдӕр, афтӕ саумӕ раивы, мӕнӕ ныртӕккӕ Алинӕйы ӕрфгуыты астӕу цы уынӕм, уый. Зындгонд ма у уый дӕр, ӕмӕ дзы дзыкку хорз рӕзы. Цӕстхаутӕ ӕмӕ дзы ӕрфгуытӕ та бӕзджындӕр кӕнынц. Ис дзы цӕстытӕ сахорӕн дӕр. Зӕгъын ма хъӕуы ма, ацы зайӕгой рӕзы ӕрмӕстдӕр астӕуккаг Азийы иу цыдӕр зӕгъынмӕ хъавы. Цыдӕр мӕнӕ дын дӕ ныхӕстӕм хъусын, Людӕ, афтӕ нӕ загътай, ӕрфгуытӕ, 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 фӕлӕ мӕнӕ чызг мӕнмӕ гӕсгӕ йӕхицӕн иу ӕрфыг аныф кодта. Ӕрфыг, ӕрфыг, Мона ӕрфыг. Уомӕн сымах ницы мбарут, чызг цӕмӕй фидауы? Ӕрфыгӕй. Афтӕ бакасты. Малдор же бӕрӕг у, цы дзурмӕ хъавын, уый мбарыс ӕй? Замманай фӕндаг скодтай. Уӕздан чызджытӕ, дам, дзы дзургӕ нӕ кӕнынц, ӕрфгуытӕ кӕнынц, нӕ? Сымах модӕй ницы мбарут. Дардмӕ дӕр бӕрӕг дардзынӕ, кӕцӕй дӕ уый. Ницы мбарӕм, дӕлӕ цъӕх ӕмӕ сырх сызмӕста иумӕ. Алина, цы дын зӕгъон, уый зоныс, уый дын хъуамӕ зӕгъон бахатыр кӕ, фӕлӕ мӕнӕ уыцы мӕнӕ уыцы усмӕ, мӕнӕ бровь, цы хуыйны Хуыцау йӕ зонӕг, бахатыр кӕ, фӕлӕ мӕнӕ фидауы саулагъз чызджытыл. Мӕнӕ ма мӕныл куы акодтаис, уӕд ницы кӕны, фӕлӕ... Фӕлӕ ма ацы усмӕ хъуамӕ цас уа буарыл цы хсӕнӕй ис? Дыууӕ къуырийы лӕудзӕнис, рӕстӕг сахуырай. Дыууӕ къуыри мӕнӕ татуаж никуы федтай. Ныр дыууӕ къуыри ёймӕ Ардгӕй уалдзӕгмӕ. Ардгӕй уалдзӕгмӕ Ардгӕй уалдзӕгмӕ иу фыгимӕ цӕуын. Татуажы бӕсты мын ӕмӕ цӕуыннӕ ис рахизӕн? Может, цы кусын зыррады? Рахызти нӕ. Алина, ӕмӕ ды уый ӕмбарыс, ӕмӕ ӕртӕккӕ куы нӕ сыхсай, уӕд дыууӕ къуырийы Брежневы хуызӕн разбас кӕндзынӕ. Куыд мӕ хъазынц? Ууыл нӕ ахъуыды кодтай, нӕ, Алина, фӕлӕ ницы Зато ма узбекаг киномӕ райсдзысты ахӕм бровтимӕ. Тӕккӕ райсом дӕр. Куыд хӕры? Ма уӕдӕ цы кӕнон, фӕлӕ ма ӕз цай дӕр кӕнон. Чызджытӕ цай, Фӕлӕ ма чызджытӕ Юра, Юра, плов. Йӕ зӕрдӕ цай ӕрцагуырдта пловы. О, мӕ уӕд сымах дӕр ацымут ӕмӕ. Фӕлӕ Сойджын хӕринаджы Цалынмӕ сцай кӕнын, нӕ уӕдмӕ мӕнӕ сдзырдтат мын татуаж, нӕ? Татуаж. Ну, уӕ зӕрдӕмӕ цӕуы татуаж. Нӕ дуджы мӕнӕ цӕстыхӕлттӕ дӕр акӕнынц. Ацы ран ӕз ныхъхъус дӕн, ницы мбарын зӕххӕн Раст сӕ куы скӕнай, Былтӕ дӕр скӕнынц. Уымӕ уый цӕмӕй хорз у? Алы райсом дӕр дӕхимӕ дӕхи ахорын нӕ хъӕуы. Райхъал дӕ ӕмӕ сразу рӕссы. Фӕлӕ ритуал кӕнын. Айдам ритуалы хуызы хъуамӕ раст Фысгӕ дон ма ракалын дӕр. Ма кӕд дӕ ритуалмӕ хауы, Юра? Мӕнӕн уал ӕркӕ. Искӕй басудзын. Нӕлгоймагӕн уал хъус-ма. Куыд налат у йӕ усмаимӕ. Афтӕ ма бад, мауал сызмӕл. Ӕнӕ усмайӕ дӕр налат уыдтӕ ныр та бынты. Зоныс цы, Алина? Товарищ Юра, дай бог. Зоныс цы, Алина? Цай дзаг нӕ фӕкӕнынц. Бузныг. А дзаг хъуамӕ бауа? Уый кӕд дӕ афтӕ фӕнды мӕ дӕ уазӕг рӕвдз-рӕвдз ацӕуа, нӕ байдзаг кӕн. Ӕмӕ ацӕудзӕн нысан. Мӕнмӕ гӕсгӕ стӕхтын ацӕудзынӕн ардыгӕй. Нӕ, О, ӕрдӕгтӕй куы фӕкӕнынц, уӕд та уый ууыл дзурӕг у, ӕмӕ ома бирӕ бадынмӕ хъавынц ӕмӕ бирӕ ныхӕстӕ кӕнынмӕ хъавынц. Ой, дӕ цӕрӕнбон. Мӕнӕ блюдцеимӕ гыццыл тӕбӕгъимӕ радгӕ у вирвӕзтӕ. Стӕй ма уыдон мын афтӕ цымынц чызджытӕ. Мӕнӕ афтӕ нӕ? Афтӕ. Лада Узбекистаны вӕйскӕсӕй сӕ зоныс. Чингуытӕ фӕкӕсын. Рекламӕмӕ фӕкӕсын. Чысыл тӕбӕгъыл хӕсгӕ у. Ӕвӕццӕгӕн мӕ цалынмӕ тӕвд уӕд мел тӕбӕгъимӕ хӕс, стӕй куы руазала уӕд. Фӕлӕ ма, фӕлӕ ма, запутаться скодта, цӕмӕй мын бырст пиала таред, мӕ Людӕмӕ, Ладӕмӕ. Авӕрут ма иститӕ сӕ наздзӕн, мӕнӕ оператор теттӕм не сты, иститӕ сӕ. Фӕлӕ ма мӕ иу кинойы мын афтӕ куы цымдтой, афтӕ. Стӕй уыдон фынгыл нӕ фӕбадынц, фӕлӕ фӕбадынц дзуццӕджы. Кинотӕм дӕр нӕ фӕкӕсут, цыма. Мӕнӕн Мариут, фӕлӕуут. Алкӕмӕн дӕр кодтон, мӕнӕн цы Ой, фӕлӕуут туазмӕ. Чай у кӕрдӕг Кӕрдӕг чай. Науи цъӕх чай у. Науи давление сты кӕны. Токкӕн куы ныхъхъиуай мӕнӕ давление Иу та афтӕ зӕгъынц, давление дам бӕрзонд кӕны, иннӕ та афтӕ зӕгъынц, ныллӕг кӕны, йӕ нӕ зӕгъынц. Дыууӕ иу уыдзӕн. Ауӕдӕ мӕнӕ я Манометр ма бахӕссут, Бӕрцы зонын хъӕуы, ӕвӕццӕгӕн, уымӕ гӕсгӕ. Ацымут, ацымут, цай хорз у, цай хорз у, сымах цымгӕ. Адон сты естественный красавицы. Натуральный. Бакӕс ма сӕм, искуы дзы федтай? Никуы. Науи, Алина, мӕнӕ интернеты цы нӕ ныв фендзынӕ, ӕмӕ уыдонмӕ куы бакӕсай, уӕд адӕймаджы ницыуал фӕхъӕуы. Кӕмӕн йӕ цӕст нӕ дӕнгӕл вӕййы уыцы татуажӕй, кӕмӕн фадгӕ ракӕны йӕ Кӕмӕн йӕ цӕсгом иуырдӕм айвӕзы. Ӕмӕ равдисы, ӕмӕ. Уӕд равдис мӕ. Но йӕ фыццаджыдӕр зонын хъӕуы, цавӕр специалистмӕ цӕуыс. О, уый хорз у, ӕрцӕгӕй дӕр дӕсны специалистмӕ куы ацӕуай, уӕд афтӕ нӕ уыдзӕн. Ӕнӕуи дзы ӕвзӕрӕй ницы уынын. Мӕ дӕр афтӕ кӕсы, цыма ӕртӕккӕйы сылгоймагӕн уый ӕнцондӕр у, афтӕмӕй райсомӕй искӕдӕм тагъд куы кӕнай, уӕд дӕхи ахуырын дӕр куы нӕ хъӕуа, уӕд мӕм афтӕ кӕсы дӕ рӕстӕг. Фӕлӕ ма, Алина, ӕмӕ зӕгъӕм, уӕддӕр та Ирыстоны цӕрӕм. Зӕгъӕм, зианмӕ цӕуын дӕ бахъуыди. Мӕ уыцы сау цӕстытимӕ куы бацӕуай, уӕд. Уый чидӕр куыд загъта йӕ хойӕн. Скодта ахӕм мын афтӕ хердам сӕ цӕмӕ скодта, ӕмӕ дам скӕн ахуырмӕ, хъозын райсомӕй фӕгӕпп ласын. Дам дӕ мад куы амӕла. Ой, Хуыцау бахизӕд. Ой, ма афтӕ дӕр арӕх вӕййы. Зианы мидӕг дӕр Ну, цӕмӕ хъӕуы кӕд сдзырдтам, уый тыххӕй уӕд даргъ ныхтимӕ дӕр вӕййынц. Цыма махӕй сылгоймӕгтӕм барӕм, уый тыххӕй ма уый махӕн нӕ дуджы ӕртӕккӕ ис афтӕ, фӕлӕ йын цаг кӕндзынӕ, нӕ? Уый ӕртӕккӕ Но Алина Ӕз бамбӕрстон. Ӕз бамбӕрстон, ай уыцы сардыдта уыцы хъуыддӕгтыл дзурынмӕ уый, цӕмӕй мӕнӕ дзӕбӕх йӕхимӕ фӕкӕса. Ома чи цӕмӕ Алина, нормальная программа дӕргъвӕтин у мӕ иууылдӕр куы бахӕрай, дӕ гуыбын риссы ӕмӕ дын цавӕр дохтырмӕ цавӕр дохтырмӕ дын иу фӕдзурӕм? Мӕнӕн ахӕмтӕ Дзӕбӕх у? Дӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди? Уӕд ын нӕ зӕгъын мӕстӕй нӕ мары. Иу уидыг ма мӕм ис. Фӕстӕдӕр дзы Ацы уидыг дӕ хъӕуы, Юра. Фӕлӕ Юра кӕнгӕ-кӕнгӕ афтӕ нӕ федтай дӕхӕдӕг? Нӕ уарзын Но афтӕтӕ Юрайын кӕнын. куыннӕ дзуры. Мӕнӕ цы дзӕбӕх у, Юра! Федтат? Я... Туда мын дзурхау. Ахӕм хӕрзад у, Юра, мӕ просто пальчики оближ. Мӕнӕ Алинӕ загъта. Афтӕ мын дзур. Ой, мӕнӕ цы хорз у, мӕнӕ цы хорз у. Дзуру, дзуру, дзуру. Юра, махӕн нӕ бон нырма зӕгъын ницы, уый тыххӕй мӕ нырма федтам. Мӕнӕ Кӕд мӕ фенат, уӕд. Ӕз мӕ дӕр афтӕ кӕс, фӕтагъд кӕнын Мӕныл ма баууӕндут, тынг хорз у, тынг, тынг хӕрзад, афтӕ мӕнӕ куыд ӕмбӕлы, афтӕ мӕнӕ. Чызджытӕ ма Юра Алинӕйы пловыл фестӕм, фӕлӕ уымӕй размӕ ддаг бакастыл дзырдтам нӕ, ӕмӕ ма кӕд уыцы хъуыддагыл дзурӕм, уӕд иу ахӕм хъусынгӕнинаг. 2002 ныртыккӕгӕм азы Узбекистаны райдыдта кусын ног закъон. Конд у боцъотӕ дарыны ныхмӕ ӕхсӕнадон бынӕтты. Ӕхсӕнадон бынӕтты цы нӕй дарӕн, ома нӕй дзы никаптӕ дарын дӕр. Уый баст у фыдракӕндтӕ не руадзын тыххӕй. Цы хуызы? Хицауады хъуыдымӕ гӕсгӕ боцъоджын нӕлгоймӕгты вӕййы зын раиртасӕн ӕмӕ базонӕн, ай фыдгӕнӕг у ӕви нӕу, ацу ма йӕ бамбар. Ерода никапты хъуыддаг дӕр афт, чифӕнды дӕр дзы бамбӕхсдзӕн йӕхи. Ӕмӕ закъон рахастой адӕмы ӕдасдзинад бахъахъхъӕнын, ӕгъдаухалджыты кӕнынц ивар, ӕхгӕд цӕсгом кӕмӕн и, уыдонӕн сӕ дзыппӕй сисын кӕнынц 34-ӕй 37 000 сомы онг мах ӕхцатӕй. Ныридӕгӕн уал дзы 1000 адӕймаджы бӕрц фӕивар кодтой. Зӕгъӕн ис ӕмӕ ӕнӕкъӕммыст. Номер куыд кӕсы уыцы закъон? Хорз у, раст у, хъӕндзинӕдтӕ дзы ис, нӕй? Ну, чи сӕ дары, ӕвӕццӕгӕн, уыдон афтӕ зӕгъынц, уый раст нӕу, фӕлӕ махмӕ дӕр афтӕ кӕсы, цыма афтӕ махӕн усагӕгты зӕгъынц безопасный дӕр у, ӕвӕццӕгӕн. Хъыгагӕн, Людӕ нӕ дуг нӕ хомӕр кодта, ӕмӕ йоцы хъуыддӕгтӕм нӕ кӕсгӕ нал и. Уымӕн ӕмӕ алыхуызон цавӕрдӕр фӕзилӕнты ӕмбӕхсӕнты фӕстӕ цӕгӕйдӕр йӕ фӕндтӕ бынтон хорз кӕмӕн не сты, уыдонӕн дӕр сӕ бон бамбӕхсын у ӕмӕ та райсом иннӕ бон Хуыцау бахизӕд, исты ӕвзӕр хабар фехъусдзыстӕм. На уый та мӕнӕм хӕрзрӕджы дӕр ма кастӕн иу видеоӕрмӕгмӕ, ӕмӕ араббаг бӕстӕты иу пысылмон дзуры, зӕгъгӕ, мӕнӕ ныртӕккӕ хиджабтӕ дӕр нӕ райдыдтой, ӕмӕ, зӕгъгӕ, мӕнӕ ислам кӕй хонынц, традицион ислам, уым ӕппынӕдзух ахӕмтӕ нӕ дардтой. Уыцы хиджабтӕ, зӕгъынц, дардтой мӕнӕ бӕлвырд къӕпхӕны чи лӕууы социалон уавӕры, йе уыцы адӕм. Но уый та ӕппӕт адӕм дӕр нӕ сӕрбӕттӕнтӕ ӕмӕ нӕ худтӕй сылгоймӕгтӕ цыдысты. Ӕмӕ, зӕгъгӕ, сын намаз кӕнын дӕр, Хуыцаумӕ кувын дӕр нӕ дзы хъуыди, кӕлмӕрзӕн кӕнын дӕр. Афтӕ фехъуыстон. Цыфӕнды хъуыддаджы дӕр, мӕнмӕ гӕсгӕ, ӕгӕр-ӕгӕр кӕнын нӕ хъӕуы, ис цавӕрдӕр фӕтк. Стӕй бӕрц. Стӕй бӕрц, куыд Стӕй бӕрц. Бахатыр кӕнут, мӕн йӕмӕ кӕсын мӕ бон нӕу. Алина, сыст ма мӕ дӕ ныхсон, дӕттӕм кӕсдзынӕн. Курын дӕ, Алина, мӕнӕ дӕ мӕхи дыууӕ къухӕй ахсдзынӕн, уымӕ ма бирӕ кӕсдзынӕн. Авӕр ма дӕ цай, цом ма, гъер афтӕ демӕ уынгты цу, стӕй дыууӕ къуыри дӕумӕ кӕс, рауай ма, рауай ма, рауай ма. Афтӕ дӕм кӕсынмӕ мын раст мӕнӕ бӕгӕны гомгӕнӕны хуызӕн. Алина. Афтӕ ничи басхуыдта бӕгӕны гомгӕнӕн, фӕлӕ цом мӕхи ныхсон уӕдӕ цы кӕнон. Цом, цӕмӕй дӕ мала хоной бӕгӕны гом кӕнӕн теттӕ рацума. Хӕрзӕхсадӕй иу раздӕхут, фӕлӕ цалынмӕ цы дыууӕ кӕрӕдзийы хсынц, уӕдмӕ уал мӕнӕ цы кафт бакӕсӕм мах та. Sen benim dilberim bergel, Canımı cananası bergel. Sen sen benim dilberim bergel, Canımı cananası bergel. İki cahan serveri bergel, Derdimi dermanası bergel. İki cahan serveri bergel, Derdimi dermanası bergel. Bergel, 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 Canımı cananası bergel. Bergel, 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 Canımı cananası bergel. Yüzleri gülgündür bergel, Avazı bülbülümdür bergel. Yüzleri gülgünümdür bergel, Avazı bülbülümdür bergel. Saçları sümbülümdür bergel, Dişleri dürdanesi bergel. Saçları sümbülümdür bergel, Dişleri dürdanesi bergel. Bergel, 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 Canımı cananası bergel. Bergel, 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 Canımı cananası bergel. Zarını ah zarı bergel, Ne kılsa ihtiyarı bergel. Zarını ah zarı bergel, Ne kılsa ihtiyarı bergel. Murad olsa nigarım, nigarım, Vədəsində durarım bergel. Murad olsa nigarım, nigarım, Vədəsində durarım bergel. Bergel, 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 Canımı cananası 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 bergel. Canımı cananası bergel. Чызджытӕ уӕвгӕ кӕд Узбекистаныл дзурӕм, уӕд ын йӕхи тыххӕй дӕр ӕнӕзӕгъгӕ нӕй. Паддзахад ис Астӕуккаг Азийы. Ӕдӕппӕтӕй дзы ивгъуыд азы бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ цӕры 37 милуан адӕймагӕй фылдӕр, 85 процентмӕ ввахс сты узбекӕгтӕ. Иннӕ адӕмыхӕттытӕй ма дзы фембӕлӕн ис таджикӕгтыл, казахӕгтыл, каракалпакӕгтыл, уӕдӕ дзы цӕрынц уырыссӕгтӕ дӕр. Узбекистаны чи уыдис, уыдон ӕмдзыхӕй фӕзӕгъынц, адӕм дзы куыстуарзаг, зӕрдӕхӕлар ӕмӕ уазӕгыл ӕнувыд кӕй сты. Тынг хӕцынц сӕ фыдӕлтыккон ӕгъдӕуттыл. Зӕгъӕм, абоны онг дзы сылгоймагӕн йӕ къух ничи исы салам дӕтгӕйӕ. Уый бӕсты сын сӕрӕй акувынц, къухтӕ зӕрдӕйыл ӕвӕрынц афтӕмӕй. Афтӕ гье. Кӕс, куыдӕй бахъахъхъӕдтой нӕ абоны онг? Махмӕ дӕр, по-моему, нӕ фӕдӕттӕ сылгоймаг. Куынна махмӕ. Махмӕ дӕр раджы онг нӕ лӕвӕрдтой, фӕлӕ Ныхӕстӕ кӕнын дӕр ма райдайынц. Басион. Алина нӕлгоймӕгты кой кӕн, сылгоймӕгты кой Басион, нӕ ӕз дын кӕныс. зӕгъдзынӕн, ӕмӕ ма дӕм сылгоймаг йӕхӕдӕг дӕр бадаргъ кӕндзӕн йӕ къух. Омӕ кӕс. Уӕвгӕ кӕмдӕр акастӕн, зӕгъгӕ, дам, дӕм кӕд йӕхӕдӕг йӕ къух ӕрбадара, уый дӕр карджын сылгоймаг, мӕнӕ гыццыл чызг нӕ фӕлӕ. Уӕд дам ницы уыйас тӕригъӕд Стӕй у. кӕстӕр хъуамӕ хистӕрмӕ къух фыццаг ма радта, афтӕ нӕу? Хистӕр дын йӕ къух куы нӕ бадӕтта, уӕд хъуамӕ кӕстӕр Фӕлӕ раст зӕгъгӕ, мӕнмӕ сылгоймаг йӕ къух куы рбадарод, нӕ йӕ фӕзонын, куыд гӕнгӕ у, уый. Ӕнӕуи дӕр-иу афтӕ фӕрӕдыдтӕн, мӕнӕ-иу вокзал куы истон, уӕд-иу куы рбацыдтӕн исты хъӕумӕ, уӕд-иу фыццаг мӕ къух ӕрбадардтон. Ӕмӕ мын уый фӕстӕ нӕлгоймӕгтӕ загътой, мадам, афтӕ нӕ хъӕуы кӕнын, ӕмӕ уый фӕстӕ ӕз дӕр уже нал уӕндыдтӕн. Ӕнхъӕлмӕ кастӕн, кӕд мын йӕхӕдӕг йӕ къух радта, уӕд-иу ӕз дӕр райстон. Здравствуйте, царь. Здравствуйте, царь. Здравствуйте, царь. Здравствуйте. Ды та куыд фӕафтӕ? Ой, Юр, уӕзданӕй, никуы ма феныс мӕнӕ афтӕ. О-о-о-о-о-о-о, ницы Искуы мӕ федтай? Къух раттыны хабӕрттӕ дӕр хорз сты нӕ, фӕлӕ ма мӕнӕ кӕсут, нӕ фынгӕй дӕр бӕрӕг у, цы хуызджын ӕмӕ алыхуызон хуызтӕ дзы ис уымӕ. Фынджы кой скодтай, Люда. Стӕй ма афтӕ дӕр кастӕн, мӕ мӕнӕ сымахыл чызджытӕ цы рӕсугъд дзаумӕттӕ узбекаг, национ уӕлӕдарӕс. Ӕмӕ уым цӕмӕ кӕсы, ахӕм мӕнӕ алы хуыз цӕмӕ сты сӕ... Хуызтӕн нӕ зонын, фӕлӕ кӕмдӕр кастӕн, зӕгъгӕ, цъӕх орнамент чи мӕнӕ зӕгъӕм мӕнӕ ацы цай цымӕнтӕ, зӕгъӕм мӕнӕ алыхуызон ӕндӕр посуды дӕр ма сӕм куы мӕ уым вӕййы орнаменттӕ цъӕх хуыз, мӕнӕ ахӕм ӕрвхуыз цъӕх. Мӕ уый нысан фӕкӕны нӕлгоймагыл, нӕлгоймагыл дзуры. Мӕнӕ ай хуыйны Василек хуыз цъӕх, нӕ? Мӕнӕ ай. Мӕ уый зӕгъынц нӕлгоймаджы нӕлгоймаджы хуызӕн. Ер сылгоймӕгты орнамент куы фӕкӕнынц, уӕд та дзы спайда кӕнынц сырх хуызӕй, мак хуызӕй. Ер мӕнӕ сымах раст скодтат. Афтӕ зӕгъӕн ис, ӕмӕ фылдӕр мӕнӕ ер адон дӕр нын узбекаг не сты? Узбекаг. Ӕмӕ ома адон хауынц фылдӕр нӕлгоймӕгты энергетикӕ. Уый о, уый ӕвӕццӕгӕн у дзурӕг у, хӕдзары хицау у нӕлгоймаг. На уый та мӕнӕ айдӕр арӕх ис фенӕн, уӕртӕ дӕ сумочкӕ ма радтис. Мӕ сумочкӕ мын цы кӕныс? Ацы хъуымац сын, ӕвӕццӕгӕн мӕ куыд национ у, уымӕн ӕмӕ ацы хъуымацы хуыз арӕх ис фенӕн. Стӕй ӕрмӕст мӕнӕ Азийы адӕмыхӕттытӕм ис мӕнӕ ацы ныв хӕххытӕ-хӕххытӕ, рӕсугъд алыхуызон. Хӕххытӕ мӕнӕ ма Алине пакет федта, та дӕр хӕххытӕ у. Кӕцӕй рахастам, ага. Ӕз цы нӕ самал кӕндзынӕн, Алина. Мӕнӕ ай цы у, сызгъӕрин ӕндӕхтӕй хуыд, зӕгъгӕ, мӕй фӕзӕгъынц. Цыдӕр сызгъӕрин ӕндӕхты хуызтӕ дӕр. Ӕнӕуи мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыди, ивгӕ кӕй кӕны, уый тыххӕй, уый тыххӕй скодтон. Ӕнӕуи ма дзы уыдис ӕндӕр халаттӕ дӕр. Мӕнӕ нын не рбахастой ӕрдӕбон. Ӕмӕ уыдон дӕр мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдысты, фӕлӕ мӕм афтӕ кӕсы, цыма афтӕмӕй куыддӕр мӕ нӕртъивагдӕр дӕн. Абон ды тынг дӕ мӕ раст. Кӕд дзы дӕу аккаг нӕ разынд, Алина? Уый дӕр та уыдаид. Уый дӕр та уыдаид. Фӕлӕ Алина мӕнӕ сылгоймӕгтӕ нӕ вӕййы нӕ фен ахат ӕнӕ фен иууылдӕр сӕ куы скӕна Алина дӕр афтӕ иууылдӕр сӕ. Ракӕс-ма, ӕнӕфенд. Ӕнӕуи мӕнӕ цы перосы уый зоныс? Цы, цы, антенна? Статус. Мама гӕсгӕ дын дзӕбӕх ахсы, кӕцы каналты дын ахсы? Узбекаг. На канал дын ахсы? Статус загъта ви страус? Страусы статус там. Ерсаула хъуыды кодтон чызджытӕ ӕмӕ Юра, ӕвӕццӕгӕн ма бӕстӕ цас хурджындӕр уа, уыйбӕрц сӕ дзаумайы хуызты дӕр алыхуызон сты. Ертамайы ног Ирыстонимӕ барӕм, нӕ? Хӕхбӕсты уыцы тары мӕ уазӕлтты цардыстӕм, мӕнӕ дзаума дӕр уыцы уӕздан, хиуыл хӕсгӕ, йӕ хуызтӕ дӕр нӕ. Стӕй дӕ чи ӕрмӕстдӕр хъарм чи скӕна, гӕнӕн ис ӕмӕ ахӕм афтӕ ставджын кӕй куыддӕр та ахуый-ахуыймӕ фӕци хабар. Раст зӕгъыс, Люда, никуы федтон зымӕ ахӕм цыдӕр хуызджын лыстӕг цыдӕртӕ фенай. О, зӕгъӕм, хӕхбӕсты. Ирон адӕм хуызтӕ Уӕлдайдӕр мӕнӕ рагзамантӕм куы акӕсӕм, уӕд уым та уӕвгӕ дӕр нӕ цӕст. Фӕлӕ уый мӕнӕ национ музейы нӕ айразмӕ уыдыстӕм ӕмӕ дзы ис алайнаг сылгоймӕгтӕ ӕмӕ нӕлгоймӕгтӕ цы уӕлӕдарӕс дардтой, уый ма сылгоймӕгтыл уыди сырх ӕмӕ ма дзы бур хуыз дзаумӕттӕ. Фӕлӕ мӕн ахӕм хуызджын нӕ уыдысты. Кӕд уый дӕр мӕнӕ Алинӕйы бумбулийау статусы ӕвдисӕн. Разгӕмттӕ дӕр иу сырх кодтой раздӕр. Фӕлӕ ома хуызтӕ не змӕстой, мӕнӕ ахӕм куыд змӕстысты. Ӕвӕццӕгӕн ма уымӕй дӕр аразгӕ уыди, ӕмӕ уым хъуымӕцты хуызтӕ дӕр фылдӕр уыдаиккой, нӕ? Махмӕ уӕддӕр уыйбӕрц гӕнӕнтӕ нӕ уыди. Уый тыххӕй сын фадӕттӕ уыди змӕ. Дыууӕ Алинӕмӕ куы бакӕсай, раст цыма дыууӕ узбекаг не сийы ис не хсӕн. Хурмӕ тӕмӕнтӕ калынц. Ты открывашка ж не ши, цыма ма схондзынӕ, Юра. Ӕз не ши нӕ дӕн, не шийонок дӕн, не ши пробник. Уымӕн дын нырма цъӕх не ши. Хъӕдурхъил дӕ ма схонӕт ӕндӕр. Ӕнӕуисӕгӕй дӕр цы зӕгъын ис зонут, мӕнӕ ацы программӕйы руаджы Алинӕ нӕ уылыс нӕуал скодтам, нӕ? Ӕмӕ йӕ мах ерунӕм фидауыныл, нӕ ныл фидау, искӕдӕм кӕцыдаиккам, нӕ уӕд уже цӕттӕ стӕм. Хорз ӕмӕ африкӕйаг адӕмыхӕттытыл ницыма скодтам. Нӕма бахӕццӕ стӕм Африкӕмӕ дӕр. Иу афоном дӕр уыдзыстӕм. Ома нӕ бамбӕрстай, дарӕс бынтон афтӕ арӕх нӕ фӕдарынц. Алинӕ мӕ зынтӕй уыдзӕн. Кӕнӕ та ӕппындӕр нӕ фӕдарынц. Кӕнӕ та ӕппындӕр нӕ фӕдарынц. Сӕ дарӕс ӕрдз. Ӕмӕ хъоды бакӕндзысты чызджытӕ. Ӕвӕдза, ныхӕстӕм ныхассайы йӕ къух исыны хъуыддагыл дзурын райдыдта ӕмӕ нӕ ныхӕстӕ кӕуылты ахӕццӕ сты. Фӕлӕ уый махмӕ дӕр не мбӕлыд, куыд ӕй загътам, афтӕмӕй уазджыты узбекӕгтӕм, зӕгъӕм, фыццаджыдӕр ахонынц цай цымынмӕ. Уазӕг цайӕ тынг раппӕлы ӕмӕ ма дзы ноджыдӕр ракуры. Ӕмӕ уымӕй равдисы хӕдзары хицауӕн кад кӕй кӕны, уый. Цайы фӕстӕ вӕййы дастарханы рӕстӕг. Стъолы бӕсты пъолыл ӕмбӕрзӕн айтауынц ӕмӕ дзы алы хӕринӕгтӕ ӕрӕвӕрынц. Мӕнӕ абон махӕн узбекӕгты национ культурон ӕхсӕнад цы фынг равӕрдта, йе уый хуызӕн, ӕвӕццӕгӕн, уыйбӕрц вӕййынц хӕринӕгтӕ, ӕмӕ дзы уӕгъд бынат нӕ фендзынӕ. Уазӕгӕн фембӕлы чысыл лӕвӕрттимӕ ӕрбацӕуын, сывӕллӕттӕн адджинӕгтӕ, ӕфсинӕн кӕлмӕрзӕн, Ермауы цӕстытыл ауайӕд, цал кӕлмӕрзӕны сымбырд вӕййы хӕдзары ӕфсинтӕм йе уый. Алы къаба ӕмӕ тюбетейкӕмӕ дӕр хицӕн кӕлмӕрзӕн нӕ Люда, стӕй сӕ уӕлӕдарӕс цы хуызджын у, рдӕбон дӕр ӕй куы загътам, куы сӕм бакӕсай, уӕд сӕ цӕст райы. Мӕнӕ дыууӕ Алинӕйы хуыйджытӕм уыдысты ӕмӕ ныртӕккӕ равдисдзыстӕм ацы рӕсугъд дарӕс куыд хуыйынц, уый. Бакӕсӕм. Уӕдӕ? Ой, рацу ма, ныхӕстӕ ма-иу макӕмӕ, ма-иу хъус, рӕвдздӕр, рӕвдздӕр ралас, ралас. Ӕз дын нӕ загътон ахӕм диссаджы хабӕрттӕ, рауай ма. Мӕнӕ нӕм цы уазджытӕ. Чи-чи? Ой, мӕнӕ ма Зӕлинӕ. Саламтӕ. Так вот. Ой, диссаг. Тынг дзӕбӕх. Фӕлӕ ма Зӕлинӕ кафгӕ куы фӕкӕныс дзух нӕ студийы, ам та цы кусыс? Ахуыр кӕнын. А когда ӕрбацыдыстӕм уый? Ателье «Золотая игла». Золотая. Моя руководитель тачил. Роза. Нӕ ахуыргӕнӕг. Мам нас рӕсугъд дзаумӕттӕ бахуыдта, нӕ? О, уый дизайнер у, уый йӕ коллекци у. Уӕдӕ, уӕдӕ. Дзӕбӕх ма ахъуыды кӕ, Зӕлинӕ. Дзӕбӕх ахъуыды кӕ, Алинӕйӕн дзы исты сбӕздзӕн ӕви нӕ? Ома афтӕ фӕзӕгъыс, дам, нестандартный дӕн, мадам, не сфӕбӕззы. На, цы стандарт? Роза чи у, уый алкӕмӕн дӕр Мӕнӕ Алинӕ дӕр. Алы размертӕн ма алы нестандартный фигурӕтӕм хуыйы. Ӕмӕ тынг хорз. Хорз, фӕлӕ мӕнӕн ракӕс, мӕнӕ ацы чидӕр ам ахуыр кӕны, ӕвӕццӕгӕн, нӕ, мӕ стӕхуйы радзурут мӕнӕн. Мӕнӕ хорз. Ага, Уый цы у, цы уыдзӕни, зӕгъ-ма нын ӕй. Это будет баска. Баска, баска та цы уын Уый мӕнӕ ардӕм астӕу кӕны. Мӕнӕ ай модӕтӕ зоныс баскӕ ницы мбарын. А мӕныл ма равдис. Алина фӕзӕгъы. Цӕмӕ дӕуыл, дӕуӕн. Уый ӕцӕг узбекаг хъуымацӕй у. Мама федта мӕнӕн дӕр мӕхӕдон узбекаг у. Алина хӕснаг? А, сугой дӕр. Алина хӕснаг кӕнӕм тӕккӕ уыцы баскӕ кӕуылдӕр не ссӕудзӕн. Ссӕудзӕн дын загътон. Ху-ху-ху, хи-хи-хи. Афтӕ? Дӕ къухыл ӕрбадт. Цыдӕр мын нӕ бӕззы, по-моему, Алина. А, цы дзурыс, кӕд федтай афтӕ, цӕмӕй дыл ма цы исты ма сбӕзза. Гыццыл фӕкъаддӕр уӕн, уӕд Уыцы баскӕ ма, ну, мӕнӕ ма кӕс. Зӕлинӕ, кӕс-ма. Ферма, ха. Мӕнӕ диссаг. Баскӕ мӕныл хуыд уыди, мӕныл цы Точно цыма дӕуӕн хуыд уыди афтӕ. Уымӕн дын загътон, Зӕлинӕ, дзӕбӕх ма ахъуыды кӕм исты уыдзӕн мӕнӕ ацы хӕрзконд. Уӕдӕ ортурдӕм цомут коллекцимӕ, нӕ фенӕм сӕ уӕдӕ, Зӕлин? Рацӕут, рацӕут ардӕм. Уӕддӕр, уӕддӕр ныфс дары. Фӕрӕвдз-ма, ортӕ цы дзӕбӕх сты. Ӕз уал фыццаг, фӕлӕуу-ма, ӕз дын загътон, ӕз фыццаг. Зӕлин, а Зӕлин та кӕм и? Зӕлин, мага. Фӕлӕуу-ма, фӕлӕуу-ма. Цалынмӕ дӕ нӕ уыны, уӕдмӕ рӕвдздӕр. О, мадам, ма дзӕбӕхтыл сфидаудзӕн. Мӕнӕ ма йӕ материал. Мӕ ӕвӕццӕгӕн дыл не сбаддзӕн, гыццыл дыл уыдзӕн. Зӕли, рацу-ма, Зӕли. Ам иууылдӕр дарӕс мӕныл сты, мӕ ӕндӕр ма мӕ ма тыхсын кӕ. Мӕнӕ-ма, Зӕли. О, уый та дын цы у? Уый дӕр узбекаг дарӕс у. Мӕхицӕн цы бахуыдтон ацы скъолайы. Хайдӕр хицӕй пълнуарзы. Федтай? Мах хуызӕн. Мӕ ды зоныс афтӕ. Корсет. Уый дӕр узбекаг у, нӕ? Корсет. Ӕмӕ узбекаг хъуымацӕй у хуыйны хан атлас. Мӕнӕ уыцы нывтӕ арӕх фенын. Ам дӕр кӕмдӕр мӕнӕ хауыл дӕр ма уыдтон. Ой, национ ныв у. О, уый узбекаг кадджын хъуымац у. Мӕ куыд хуыйны? Шоку? О, хан атлас хуыйны. Шелк дӕр вӕййы, криптишин дӕр вӕййы. Ӕз ӕй афтӕ бамбӕрстон, ӕмӕ ацы студийы дзамыдтӕ хуыйынц ӕрмӕстдӕр узбекаг материалӕй, нӕ? Куыд раст куыд зӕгъон? Хъуымац. Хъуымац, о. Нӕ? Хъуымац. Баласы йӕ кӕсы Узбекистанӕй? О, Ташкентӕй. Ага. Федтай, Алина? Сатайы. Хъуымацы кой кӕнын. О, хъуымац дӕр хорз у. Исты ма дзурыс, мӕн ӕркӕсон хабӕрттӕ. Ӕмӕ ма зӕгъут, ацы студийы арӕх ӕрбацӕуынц адӕм, кӕцӕй базонынц, ам ахӕм дзамӕттӕ хуыйынц, уый? О, арӕх нӕм ӕрбацӕуынц, сзаказ кӕнынц, Уӕрӕсейы дӕр нӕм ӕрбацӕуынц. Ма фылдӕр кӕцӕй вӕййы заказтӕ? Фылдӕр ӕндӕр горӕттӕй. Ма мын адон дӕр иуылдӕр уырдыгӕй ластысты, нӕ? О, уый сыгъдӕг хлопок у. Мадам, куыд кӕсы хлопок, зӕгъгӕ, загъта, ер кӕцы ацы дарӕс, цӕмӕй хицӕн кӕны, зӕгъӕм, иннӕ дарӕстӕй, мӕнӕ дуканимӕ куы бауайай ӕмӕ куы ӕлхӕнай, уӕд. Сӕрды дзы тӕвд нӕ вӕййы. Гер дӕу фарст у. Гер дӕу фарст у. Ӕз дӕр ма йӕ куы зонын. На, раст нӕ дӕн? Натуральный хъуымац у. Ага. Мӕ ма кӕс, уӕртӕ сыгӕс. О, уый мӕнӕ цы хуыйт, цы абарстай ды? Ма не дыстӕм бакӕс. О, мӕнӕ ма мырлоу мӕ разы. Ацы дыстӕ ирон национ дысты хуызӕн не сты. Адон дӕр узбекаг дарӕс Это платье туника с элементами осетинского костюма, конечно, которая идеально дополняет баска из узбекской ткани. Герой маныл цы фидыд кодтай. Фидау мӕнӕ моделыл бакӕс-ма. Мӕздым модель нӕ дӕн. Модель, мӕнӕ модель. Федтай размӕ куыд модельтӕ кодтон, куыд разбас кодтон. Гер ма гуырысхотӕ ма кӕ. Залина, ма узамӕттӕ кӕм равдисут, кӕ бахуйут? Соцсети, интернеты. Адӕм уым фенынц, нӕ? О. Ма ды мын афтӕмӕй рацӕуыс ӕддӕмӕ? Конечно. Я хожу так почти каждый день. Согӕй дӕр ма дын нӕ фӕдзурынц, кӕм дын уыди ахӕм рӕсугъд дарӕс, кӕмӕй самал кодтай? Конечно, люди спрашивают. Я еще дополняю это казахскими украшениями. Бывает очень красиво. Иногда даже спрашивают, да. Адон казахак Только это из украшений. Дагестана, А, да. а. А казахские, ну, здесь не представлены, к сожалению. Это уже из моей личной шкатулки будут. Ну, ды ирон чызг Ирон чызджытӕ стут уӕ дыууӕ дӕр? Ай, мо зӕрдӕмӕ куыд цӕуынц. Ӕз дӕр молло исты акӕнон. Цы мӕм кӕсыс, фӕлӕ ма. Адон хъуамӕ махӕн дӕр нӕ зрительтӕ феной, цытӕ хуыйынц, уый. Дзӕбӕх мӕ фидауы. Ӕз дӕр ма Так, мӕнӕ кӕс. Мӕнӕ у атлас. Мӕнӕ ай та фӕстӕмӕ бакӕс рӕсугъд нывдзинад. О, фӕлӕ ӕз дӕр акӕнон. Чызджытӕ исгӕнӕн нӕ мӕнӕ афтӕ. О, Мамӕ сӕрыл исты скӕнын ницуӕм ахӕм исты дзӕбӕх исты. Тюбетейка нӕм ис, Алина. Ой, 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 ой. Уа, хорзӕхӕй мын аймӕ абар мын сӕрыл. Ой, Цӕхӕртӕ калын, цӕхӕртӕ калын. Рӕсугъд. Фӕлӕ, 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 Ӕцӕг Мӕнӕ ма Алина тӕккӕ мыл фаутӕ вӕрдзӕн дзӕбӕх мышкӕ. Алина. Ӕцӕг узбекаг. Алдыр ма исты сразут, вот Цы фӕлӕ тӕккӕ мол исты скӕндзынӕ. Ама. Тюбетейка. О, мадам, иу гыццылӕй фӕстӕдӕр ма скӕна. Иу гыццыл. Иу гыццылӕй Афтӕ бок. Афтӕ дӕр можно. Цӕй уӕлдай ма у. Ой, чызджытӕ, цы хорз у, йе рӕсыгъгӕ иу цай. Цай, цай дӕр нӕ бацымдтон йе риу. Цай, мӕнӕ дын тапчан ма дзы цай дӕр ис. Мӕнӕ ахӕм цай фӕцымут, нӕ? Цома. Фӕлӕуу-ма, фӕлӕуу-ма, зӕгъой нын сӕхи сӕхи нын сӕхӕдӕг зӕгъой. Рацӕут нӕм, сбадут. Не рбацу, гъдауджын нӕ дӕ висда, уай, уай. Ома фӕлӕуу, фыццаг уал... Ӕрбадут, ӕрбадут. Фыццаг уал сымах нӕ? Ӕрбадут. Алина, цыма йӕ дӕуӕн скодтой. Раст ӕй цыма... Рацу. Хуыздӕр дзы багӕпп кӕнон. Ма ӕрбад, ма. Нӕ цай дӕр цӕттӕ у. Фидауӕм. Уӕдӕ. Фӕлӕ ма сӕхӕдӕг дӕр рацӕуой. Сымах дӕр рацӕут, чызджытӕ. Ома, мын ам цавӕр чай зӕгъ-ма Ой, ай узбекаг чай у. Цай, цай ды дӕр дӕр Ома, о, фӕдзурын у афтӕ. Ӕмӕ сӕ ӕмӕ цыма цай дӕр исты хуызӕн кӕнын, ну, куыддӕрӕй исты ритуал ын ис, афтӕ зӕгъӕм. Алина, во-первых, ритуал у мӕнӕ бакӕс рӕсугъд блюдечкӕтӕ дзы уый. Мӕнӕ бакӕс. Цы дзӕбӕх нывтӕ. Сын дӕуӕн та ӕндӕр хуызӕн цӕмӕ бакӕс-ма. Может, особенный адӕймаг дӕн. Мӕнӕ ды нестандартный куыддӕр сты, афтӕ особенный. Ой, бахатыр кӕнут. Ой. Фӕлӕ-ма, фӕлӕ Алина, нырма скувын хъӕуы Хуыцаумӕ. Афтӕ фӕкӕнынц узбекӕгтӕ. Куыд Афтӕ скувынц Хуыцаумӕ, ӕмӕ фӕстӕ афтӕ кӕнынц. Ома, уыцы куывдтытӕ цӕмӕй дыл ӕрцӕуой, нӕ, ӕвӕццӕгӕн? Алы хатт дӕр хӕринаджы размӕ афтӕ фӕкӕнынц. Афтӕ ка кӕнӕ уыд ис, нӕ? О, мӕ хӕрын дӕр ис. Алы хатт дӕр фӕкӕнынц, нӕ? Алы. Мама, нӕ ма нын радзурут, мӕнӕ хӕдонмӕ дисы бафтыд. Дзӕбӕх у цай? Нут у уый, нут. Ӕмӕ уый дӕр Узбек, Узбекистаны фӕхӕрынц ома? О, сӕ хӕринӕгтыл акӕнынц нут. Ой, мӕнӕ цы хорз у, цы хорз у. Райдайӕн. Цы хорз у. Ай та рахатыл ком хуыйны. Нӕ уый та цыма мӕнӕ хуымӕтӕг агуывзӕтӕй мӕнӕ Ирыстоны куыд цымынц, афтӕ нӕ цымынц цай ӕви афтӕ дӕр вӕййы ӕрмӕстдӕр пиалатӕй? Ӕрмӕстдӕр пиалатӕй, о. Мӕ сӕ афтӕ тагъд уазал кӕнӕм уый тыххӕй? Уый тыххӕй дӕр у. Мӕ цыма афтӕ ӕнцондӕр у. Ӕмӕ хуыздӕрӕй цӕуа. Ой, ӕгӕр тягучий цӕуы. Не получается. Ахуыр нӕ дӕн. Зӕгъут ма, чызджытӕ, сымах хӕдзары афтӕ акӕнут, зӕгъӕм, цай мын афтӕ пиалатӕ ис уӕм ахӕм, цы хуыйнынц, ахӕм? Ис, мамӕ ис. Ӕрывӕрыс афтӕ цай нӕм афтӕ? Традицион хуызы. Цуам ныккаста. Ну, дӕр та нал хӕрын. Мама нӕ дын уый тыххӕй кӕсын дӕм. Дӕ сӕрыл цыдӕр сауыгътай махыл. Ды дӕр дӕ сӕрыл. Ӕркӕнут ма мын. А, ӕз дӕр ракурдзынӕн, вот афтӕ Куыд ноджыдӕр ракур. Тыххӕй курыс. Ома дын адджын у, ӕмбарыс ӕй? Уый куыд фӕзӕгъынц, уважение к хозяину, нӕ? Раст зӕгъыс, раст, Алина. Ну, хорз кӕнӕм, афтӕ фӕхӕцынц. Исты гъдау цы дыууӕ къух, дыууӕ, дыууӕ. Афтӕ дӕр. Рывнал ма дын акӕлӕд арӕхст. Ӕмӕ Алина бамбӕрста, мӕнӕ студийы разамонӕг мӕнӕ махимӕ бады Роза. Мамӕ нын цайдӕр куыд ӕркодта, диссаджы сылгоймаг. Ну, уый фӕрсгӕ дӕр нӕ акодта. Мӕн дӕр ма бауадз. Фӕрсгӕ дӕр нӕ кодта. Хорз ахӕрдзынӕн, хорз, хорз. Фӕрсгӕ дӕр нӕ кодта, ӕмӕ ацы студийыл цал азы цӕуы ныридӕгӕн? 8 лет. 8. 8 азы. Ну да, 8 азмӕ дирыздӕртӕ бахуыдтаиккой, нӕ? Зӕлинӕ, ды та цас цӕуыс ацы студимӕ? Иу аз цӕуын. Афӕдз йеддӕмӕ Ӕмӕ куыцӕй базыдтай ахӕм студийы уый? Ну так вот. Соцсети. А, уый дӕр та соцсети. О, уый дӕр та фарстам. Радзур ма, Зӕлинӕ, мӕнӕ цӕмӕ сфонд, ӕвӕццӕгӕн зондзынӕ, Роза цӕмӕ сфӕнд кодта хуыйын ӕнӕмӕнг мӕнӕ узбекаг хуызы дарӕс. Йӕхӕдӕг узбекаг нӕу, куыд бамбӕрстон, Нӕу, афтӕмӕй. йӕхӕдӕг нӕу. Мода, дывӕццӕгӕн фарстай цӕмӕ цӕмӕ Йӕ зӕрдӕмӕ цӕуы ацы дарӕс, ацы хъуымац ӕмӕ мын ацы орнамент, узор. Хуызтӕ, нӕ? Ӕмӕ афонмӕ ӕвӕццӕгӕн телевизормӕ кӕсджытӕ зӕгъынц, Розӕйы бӕсты цӕмӕ дзуры Зӕлинӕ. Мӕ йӕ зӕгъӕм уый тыххӕй ма Зӕлинӕ иронау дзуры, Розӕ та нӕ дзуры ма мӕнӕ йӕ Ӕфсӕрмы кӕны. Сымах та уазджытӕ стут, мӕ хъуамӕ уе взагыл дзурӕм, фӕлӕ Ахӕр, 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 ахӕр. Ахӕр дын нахӕрай, дын нахӕрай, дын нахӕрай, ахӕр, ахӕр. Алина, фаг у, фаг у, фаг у. Студийы хъӕумӕ кӕсынц, Ой, чызджытӕ цы хорз. Мах та ам цайназӕм, цом, куыстмӕ ма цом. Мӕнӕ мын ӕппындӕр куыннӕ дӕтты чызджытӕ бахатыр кӕнут. Цом, ацом, нӕ? Бузныг уын, чызджытӕ, бузныг. Немӕ фелвасӕм ӕмӕ сӕ равдисӕм. Дзур, цом, Роза загъта, хӕсуттам А, искӕнӕн Роза. Бузныг дын, уӕдӕ мах дӕр цы равдисӕм нӕ телеуынадмӕ. Омӕ слом. Бахатыр кӕн. Ардыгӕй ма Цалынмӕ рабырай, уӕдмӕ мӕнӕ уымӕ дӕу ардыгӕй ма чис. Да, цо, мӕнӕ сирчытӕ. Хаугӕ ма кӕ, хаугӕ, худинаг у адӕмӕй. Ауай, ауай, размӕ, размӕ, размӕ. Дарӕс, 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 дарӕс. Ай дӕр мӕ хъӕуы, уый дӕр мӕ хъӕуы, фӕлӕуу ма дарӕс. О, мӕнӕ куыд зыдгӕнаг. Ай та мӕхӕдӕг акӕндзынӕн, Алинӕ, мӕнӕ хай мӕхӕдӕг. Ой, мыл дзӕбӕх сфидаудзӕн. Уӕллӕй амбылдта чызджытӕ, мӕуыл цы тынг фидауы ацы дарӕс, уый та. Фӕлӕ, о, фӕлӕ фӕстӕмӕ куы акӕсӕм, уӕд бамбарӕн ис ацы хуызджын дарӕсы истори. У сӕрагон азфысты ӕвдисӕн. Фыццаг ӕм куы фемдзаст уай, уӕд уыцы иухуызон зыны. Фӕлӕ нӕ. Алы регионӕн дӕр фӕйнӕхуызон у. Фӕлӕ йыл тынг арӕх ӕмбӕлы сызгъӕрин ӕндӕхтӕй сынк. Уымӕн суанг археологтӕ дӕр ӕвдисӕнтӕ ссардтой. Ташкенты областы цур къӕхтыты рӕстӕг куы куыстой, уӕд. Куыд хъуыды кӕнынц, афтӕмӕй сызгъӕрин ӕндӕхтӕй ацы рӕтты пайда кодтой цыллӕйы размӕ дӕр. Федтат, куыд рагон у, фӕлӕ ӕппӕты тынгдӕр узбекаг национ уӕлӕдарӕсыл фӕбӕрӕг нудӕсӕм ӕмӕ ссӕдзӕм ӕнусты. Стӕй ма алыхуызон сты сӕ худтӕ, мӕнӕ сӕ чызджытыл дӕр уынӕм. Мӕнӕ ай, зӕгъӕм, хуыйны Салла. Се ппӕтӕй нӕ зонынц, фӕлӕ нӕлгоймӕгты хадзымӕ куы фӕцӕуынц, уӕд ӕй сӕ уӕлӕ ныккӕнынц. Семӕ ма ноджы йӕ дӕргъ дыууӕ метры кӕмӕн у, ахӕм урс хъуымац райсынц. Уый та уымӕн ӕмӕ пысылмӕттӕн ӕппӕтӕй кадджындӕр бынаты цы дзаума уыд, уый йӕхӕдӕг дӕр сыгъдӕгыл нымад ӕрцӕуы ӕмӕ куы амӕлы, уӕд ӕй уыцы хъуымацы батухынц. Сылгоймӕгты уӕлӕдарӕс та фылдӕр уӕрӕх халаттӕй арӕзт у румча уӕллаг халат, урсаг ӕмӕ къамзол. Къамзол нудӕсӕм ӕнусы фӕзынд нӕдыс жилеттӕ та сӕм нимчатӕ хонынц сӕ афтӕ. Сӕ сӕрыл ныккӕнынц кӕлмӕрзӕнтӕ кӕнӕ тюбетейкӕтӕ, стӕй паранжа. Сӕ къӕхтыл ӕнӕзӕвӕтджын туфлитӕ. Ой, представляете, кӕнын чындзыхсӕвы сӕм цас лӕвӕрттӕ вӕййы, уый. Фӕлӕуут-ма, сымахӕй зонут ӕмӕ лӕппу ус ӕрхӕссын куы сфӕнд кӕна, уӕд йӕ мад сразу справкӕтӕ амбырд кӕны чындзагыл. Йӕ зӕрдӕ куы ницӕуыл фӕхуда, уӕд чындзы хӕдзармӕ бацӕуынц лӕппуйы хӕстӕджытӕ, ома мадырдыгӕй. Афтӕ бакӕнынц чызджы хӕдзарырдыгӕй дӕр ӕмӕ иу ныхасмӕ куы рцӕуынц, уӕд мыггаджы хистӕртӕ фембӕлынц ӕмӕ аныхас кӕнынц номгъуыдыл ӕмӕ ирӕдыл. Уый вӕййы кӕнӕ ӕхца, уый вӕййы кӕнӕ машинӕ, кӕннод та вӕййы фатер. Фатер, фатер. Алина, афтӕ мӕм кӕсы, цыма мӕнӕ Ирыстоны хъӕутӕй кӕйдӕр кой ракодтай. Базоны мад, чызг цы хуызӕн у, кӕй бинонтӕ у, цы бинонтӕ, йӕ фыды фыд чи уыд. Ома сын бирӕ ахӕмӕттӕ мах зӕдтӕн. Мах аккаг у ви нӕу. Ӕз дӕр мӕхимӕ рула хъуыды кодтон, цыма зын Ирыстоны кой кӕны Узбекистан. Махмӕ дӕр уый тынг кадджын нӕу. Ома махмӕ дӕр справкӕтӕ тагъд кӕнынц. Справкӕтӕ вӕййынц, мӕнӕ официалон ӕгъдауӕй нӕ, фӕлӕ уыдон Уыдон официалон ӕгъдауӕй хуыздӕр сты. Фидардӕр. Стӕй Алинӕ алы хатт дӕр йӕхи тынг зондджын акӕны. Ай нын зондджын у, фӕлӕ уый ма дӕ фӕрсинаг мӕнӕ фатер кой скодтай фӕстаг. Мӕнӕ фатер, фатер. Мер зӕгъӕм, хъӕуы чи цӕры, уыдон та фатер куы нӕ уа, уӕд та куыд кӕной, зӕгъӕм, цы цы хъуамӕ хъуыды кӕной? Уыдон та ӕрбарвитынц фосы рӕгъау кӕнӕ фысты кӕнӕ бӕхты. Бӕхты дӕр ӕрбарвитынц, нӕ? Теуатӕ дзы нӕ вӕййы? Теуатӕ. Уыдон дзы нымайы, фӕлӕ нӕ зонын, фӕлӕ кӕй фӕнды, уыдон теуа дӕр. Фӕлӕ бавӕйынц, кӕй зоныс, мӕнӕ чындз хӕдзармӕ ӕрбацӕуы уыцы бинонты. Уӕдӕ ма куыд нӕ, афтӕ рӕгъауӕй. Смирно! Цы рбахастай, уый уже мӕн у. Вперед! Ӕз дӕр бынтон афтӕ хабӕрттӕ цыдӕртӕ ркастӕн, Алинӕ. Чындзӕхсӕв цӕмӕй фӕвӕййы, уый зоныс? Цӕмӕй? Иди, иди, иди. Чындзӕхсӕв фӕвӕййы никахӕй. Уый у молло, цы куывд ракӕны, уый. Фӕлӕ ахӕм цаутӕ дӕр уыдис, Алинӕ, ӕмӕ-иу узбекаг нӕлгоймӕгтӕ никах не скодтой. Цӕмӕ уый зонут? Цӕмӕ сӕ? Ахъуыды ма кӕнут. Цӕмӕй сын фадат уа уый фӕстӕ ноджыдӕр ӕрхӕссын ус. Кӕс-ма сӕм. Бамбӕрстат? Мӕнӕ цы хин сты. Мӕ сылгоймӕгтӕ дӕр мӕнӕ куыд фӕзонынц палец в рот не клади. Вот это. Сылгоймӕгтӕ дӕр фӕзондджын сты ӕмӕ ЗАГСмӕ араст вӕййынц, цӕмӕй йын мауал уа фадат. Тынг раст. Уӕллӕй, молодец. О, ортӕ кӕс Юрӕмӕ худы. Юра раст нӕ кӕнынц. Афтӕ кӕнынц. Афтӕ ӕрцахсынц. Уомӕ, куыд пожалуйста, куй железо пока горячо. Хорз у нынтысы. Уый раст хъуыды у, уый тыххӕй ма ӕртӕккӕ хиндзинӕдтӕ бирӕ и. Хинӕй рацӕуынц. Цӕмӕй ӕртыккаг уый фылдӕр ма рхӕссай, уый тыххӕй сразу чызджытӕ уыциу цыд акӕны ЗАГСмӕ. Одним словом, сразу дӕр цӕуын хъӕуы уырдӕм. У нас сӕмӕ Кӕнӕ никах, кӕнӕ ЗАГС. Уже афтӕ бамбӕрстон. Кӕнӕ никах, кӕнӕ ЗАГС. Уый фӕстӕ фӕндӕгтӕ хгӕд ӕрцыдысты нӕлгоймагӕн. Кӕнӕ никах, кӕнӕ ЗАГС. Или... Ам дӕр та уӕддӕр фӕнд рахастой. Сахар не тает. Так я ахӕрдзынӕн. Вообще, новый спорный вопрос у. Можно, нельзя, Саш, фонд ссӕдзӕви цыдӕр. Алкӕмӕн дӕр йӕ бар йӕхи нӕ? Алкӕмӕн дӕр йӕ бар. Алкӕмӕн дӕр йӕхи бар. Мӕнмӕ гӕсгӕ хъуыддаг, чи зоны, махӕй хуыздӕр уыдонӕй сбӕлвырд кӕндзысты ӕмӕ сӕ амонды кой кӕндзысты, куыддӕриддӕр сӕ фӕнда, афтӕ. Фӕлӕуут-ма, ӕмӕ уӕд узбекаг кинонывтӕ куы рхъуыды кӕнӕм, уӕд та? Так, мӕ исты хъуыды кӕнын, фӕлӕут ма. Уӕвгӕ дыууӕ Алинӕйы сымах цы ӕвӕццӕгӕн нал хъуыды кӕнут, фӕлӕ Ладӕ ӕмӕ Юра, хъуыды ма сӕ кӕнут узбекаг кинонывтӕ? Мӕнӕ йӕ сывӕллонӕй-иу кастыстӕм каникулты рӕстӕг «Приключения Акмаля». Мах мах Акмаль. Нӕ хъуыды кӕнын. Хорз нӕ хъуыды кӕнын. Дӕр ницы. Зӕй раст зӕгъгӕ, тынг хорз нӕ хъуыды кӕнын, фӕлӕ мын йӕ ном зонгӕ у. Акмаль, принцесса Гузаль. Стӕй ма дзы уыди дракон дӕр, йӕ ном ын нал хъуыды кӕнын, цыдӕр кӕй йыл райдыдта, Карабатур, Карабатур цыдӕр уыди. Карабатур каф. О, ӕмӕ уый фыццагӕн уыди мӕнӕ фыццаг, цы хуыйны? Сериты цы? Нӕ, мӕнӕ фыццаг. Фӕзынд фыццаг фантастика. Экстрим нӕ, фӕлӕ иннӕ фантастика. Фантастика, о, раст. Фыццаг фэнтези. Уыцы йедмӕ-иу куы бакастӕн драконмӕ, уӕд-иу мын Ма цы куыста уыцы дракон? Цӕмӕ кастӕн? Компьютеры. На арт-иу рауагъта. Йӕ дзыхӕй-иу арт рауагъта мӕ бӕстӕ. Нӕ хъуыды кӕнын, фӕлӕ хъуыды кӕнын в конце узбек фильм. Уый ма хъуыды кӕнын, фӕлӕ цы уыдис, нал ӕй хъуыды кӕнын. Ӕнӕуи сын афтӕ сын сӕ нӕмттӕ не рхъуыды кӕндзынӕн, фӕлӕ цардыл дзурӕг кинонывтӕ уыдысты, стӕй мӕнӕ хуымӕтӕг ахастдзинӕдты тыххӕй мӕнӕ мӕ зӕрдӕмӕ цыдысты, ныр дӕр цӕуынц. Стӕй-иу мын советон заманы куыд истой, нӕ уырыссагау дзӕбӕх у, иронау ӕй куыд зӕгъон, ӕз наивный-тӕ уыдысты, наивон сӕ сюжет дӕр, темӕ дӕр, фӕлӕ уыдысты цӕгӕй дӕр. Фӕлӕ сӕ уыд фӕллайгӕ сӕ нӕ кодта адӕймаг. Уӕвгӕ скӕсӕйнаг кинотӕм куы кӕсай, уӕд ма дзы иу сусӕгдзинад дӕр нӕ, фӕлӕ ӕргомдзинад у. Фӕлӕ дзы иу хъуыддагыл адӕймаджы цӕст ӕрхӕцы. Мӕнӕ мах фӕстӕдӕр уынӕм, цы диссаджы ӕрдзон нывтӕ дзы вӕййы ӕмӕ сӕ горӕттӕ, сӕ цӕрӕнбынӕттӕ цы нахуыр рӕсугъд вӕййынц, уый. Ӕмӕ уыцы кинотӕн дӕр сӕ сюжеттӕ арӕх уыцы рӕтты ист вӕййынц. Ӕмӕ-иу мӕхи ӕз уыцы хъуыдыйыл ацахстон, зӕгъын, цыма ферох мӕ-иу сюжеты хабар, фӕлӕ-иу фӕстейы цы уыди, уыдонмӕ-иу кӕсыныл фӕдӕн. Ӕвӕццӕгӕн, телеуынынад мӕ ныхыл фыст у, цы схонон, уый фӕбӕрӕг и, афтӕ куыддӕр иу мӕм касти, цыма куыд ист у, цӕмӕ афтӕ ист у, уыдӕттӕм иу кӕсыныл фӕдӕн. Кадртӕм, нӕ? Кадртӕм. Кинотӕм мӕм афтӕ кӕсынц, ома ахӕм сӕ уӕлдӕф тынг рӕсугъд уыдонӕн дӕр. Стӕй ма Ӕрдзомӕ нӕ дӕ фӕндыди зӕгъын? О, архитектурӕ дӕр. Ой, стажон цы ныхӕстӕ Сӕ архитектурӕ дӕр тынг рӕсугъд у. Фӕлӕ хорз куы дӕ ирон ӕвзаг бынтон ӕбахатыр. Ома, дзӕгъӕлы бадын сымахимӕ. Сымах дзӕбӕх дзурут, фӕлӕ ӕз та уже почти дзӕбӕх. Афтӕ ма мӕ иуӕй-иу хатт уырыссаг ныхӕстӕ рагӕпп ласынц, фӕлӕ цы кӕнон, уыдон дӕр тагъд нал уыдзысты. Сымах руаджы бузныг уын хӕдӕгай. Ӕмӕ ма? Цыдӕр дзырдтай архитектурӕ, ха? Уымӕ мӕ ныхас дӕр фӕци. Емӕ хорз, кӕд архитектурӕйы хабӕрттӕй ахызтыстӕм ӕмӕ дзырдтӕм рахызтыстӕм, уӕд уын ныртӕккӕ иу дзырд зӕгъдзынӕн хӕснагӕн, ӕмӕ йӕ сымах адарддӕр кӕндзыстут. Уӕ зӕрдыл ӕрбалӕудзӕн иу цыдӕр хъуыддаг. Учкудук. Учкудук, три голубца. Защити, защити нас от солнца. Ты Юра, Юра, Алина, кундӕр учкудук Никуы фехъуыстат, Алина, афтид голлаг, дам, хъил нӕ лӕууы ӕмӕ ды афтид нал дӕм адӕм кафын ӕрцыди. Фӕлӕ, ӕвӕццӕгӕн, хӕснагӕн кӕцыфӕнды фӕлтӕр куы райсӕм, уӕддӕр, мӕнмӕ гӕсгӕ, уыцы зарӕг чи нӕ зоны, ахӕм тынг зын ссарӕн у. Уӕлдайдӕр ма хӕрзӕрӕджы ног хуызы рацарӕзтой, фехъуыстон ӕй мӕхӕдӕг. Уый та дӕ зард. Ӕмӕ та ногӕй зарын куы зонин. Ӕмӕ уый та ног цард ын радта, зӕгъгӕ, схонон. Ногӕй та скадджын. Уӕвгӕ та ӕз цӕмӕ ӕркастӕн, мӕнӕ нӕуӕдзӕм ӕстайӕм азты кӕронмӕ, нӕуӕдзӕм азты райдиан цы зарджытӕ уыдысты популярон, уыдон сног сты. Нӕ Серовы зарджытӕ ногӕй райдыдтой, Антоновы зарджытӕ ногӕй райдыдтой. Ласковый май. О, ласковый май. Цымӕ цӕмӕ афтӕ у? Ма Ирыстон дӕр зӕронд зарджытӕ зарынц ногӕй. Ӕвӕццӕгӕн, уыдон уыдысты Уыд кӕм бацыдис ахӕм? Ӕвӕццӕгӕн, уый тыххӕй. Фыст уыдысты бындур, стӕй уӕд профессионалтӕ куыстой. Алы дзырды дӕр уыди арф мидис. Учкудукмӕ дӕр куы хъусай, уӕд мӕнӕ цыма цавӕрдӕр нывтӕм кӕсыс. Зары ӕмӕ ды та кино уыныс уыцы зарӕджы атмосферӕ кӕй хонсой, раст цыма Горячее солнце, горячий Горячий песок, горячие губы, воды бы глоток. Горячей пустыне не видно следа. Скажи, караванщик, когда же вода? Учкуду, три колодца, защити, защити нас от солнца. Ӕнӕуи уыцы цы нысан кӕны? Уый цӕрӕнбынаты ном у. Уый зонӕй зӕгъдзынӕн, цы нысан кӕны, уый 1959 азы Узбекистаны ссардтой уран. Геологтӕ экспедицийы ацыдысты ӕмӕ дзы ӕртӕ цъайы скъахтой нуазынӕн ӕмӕ иннӕ хабӕрттӕн. Узбекаг ӕвзагыл та Учкудук нысан кӕны ӕртӕ цъайы. Цасдӕр рӕстӕджы фӕстӕ дзы ӕнӕхъӕн горӕт фӕзынд ӕмӕ йӕ ном Учкудуккӕй баззад. Зарӕгыл дзургӕйӕ та йӕ автортӕ Юрий Энтин ӕмӕ Фаррух Закиров ныффыстой 40 минутмӕ уыцы зарӕг. Ансамбль Яллайы фӕрцы та йӕ ӕнӕхъӕн Советон Цӕдис дӕр базыдта. Сама цы фехъуыстон, уый зонут, омӕ дам ӕй 40 минутмӕ ныффыстой, уый диссаг у. Фӕлӕ йӕ зӕгъынц, дам, куы ныффыстой, заргӕ та йӕ еуцы бон акодтой. Иу дублӕй, ӕвӕццӕгӕн, уый дӕр ма куы базонон. Хъусут ма, чызджытӕ, тынг лӕмбынӕг фӕныхӕстӕ кодтам ацы хъуыддагыл, фӕлӕ ма сценӕмӕ дӕр не ргом аздахӕм. На артисттӕм. Чызджытӕ, уӕвгӕ абон нӕ равдыст тынг хуызджын у, афтӕ уым нӕ кӕсы. Кӕсы бӕгуыдӕр. Фӕлӕ хуызджын сты сӕ бӕрӕгбӕттӕ дӕр. Никуы сӕ федтат сӕ бӕрӕгбӕттӕ, мыййаг? Цӕстытыл уайынц. Куыд фӕзӕгъы, соцсетты федтам. Емӕ сӕ сӕйрагдӕр у Навруз. Махмӕ дӕр ӕй зонынц, фӕбӕрӕг ӕй кӕнынц уалдзӕджы дыууын фыццӕгӕм мартъийы. Стӕй Мустахълик, сӕхӕдӕг ӕй афтӕ хонынц, уый та у хӕдбардзинады бон, фыццӕгӕм сентябрь сбӕрӕг кӕнынц. Стӕй ма пысылмон бӕрӕгбӕттӕ Курбан Хаит ӕмӕ Хъуырман. Уӕдӕ уын ӕз та иу узбекаг ӕгъдауы тыххӕй радзурдзынӕн, баст у адӕймаджы дард фӕндагыл фӕндараст кӕнынимӕ. Диссаг уый куы фехъусиккат ӕртӕккӕ. Уӕвгӕ фехъусыстут. Бӕлццонӕн кӕрдзын сфыцынц ӕмӕ дзы уый хъуамӕ иу комдзаг акӕна. Иннӕ та цы фӕвӕййы сымахмӕ гӕсгӕ? Быцӕгы хӕдзар бахӕрынц. Иннӕ хай хӕдзаронтӕн ратты. Цалынмӕ бӕлццон йӕ хӕдзарыл нӕ сӕмбӕла, уӕдмӕ йӕм ничи бавналы. Цалдӕр азы йыл куы рацӕуа, уӕддӕр. Узбекӕгты уырны, ӕмӕ уыцы кӕрдзын бӕлццоны фӕндагыл фӕхъахъхъӕны. Диссӕгтӕ. Арф хъуыдыдзин. Фосы дзул хӕрӕн нӕй, нӕ хӕдзары чи вӕййы. Ӕрды цӕуыс мӕ дзы иу къӕм сакодтай, иннӕтӕ иркӕ мах дӕ бинонтӕ стӕм, уӕдӕй мах бахъахъхъӕдтам, цалынмӕ Мосы дзул хӕлгӕ нӕ кӕны. Куы фӕл Ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ нӕ Алинӕ фидар хӕцуд плауӕй сахуыста, ӕмӕ искуыдӕм куы ацӕуа, уӕд нын дзы хӕрыны бар нал уыдзӕн. Нал уыдзӕн. Ма уым къӕбӕр кой кодтой, плау дзы ницы. Ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ йӕ иу хай цыма хӕдзары ныууагъта. Ӕмӕ йӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсы уыцы хай. О, цы Науи мын Алина хорз бафарста, уӕд ӕвзӕр нӕ кӕнӕд. Фӕлӕ ӕвӕццӕгӕн Ӕмӕ йын кӕд ис цавӕрдӕр, кӕд ын ис цавӕрдӕр бынат, кӕм фӕлӕууа. Цавӕр бынаты уӕддӕр дзул? Уӕвгӕ ма хъуыды кӕнут, Ленинграды блокадӕ куы уыдис, уӕд мӕнӕ абоны онг дӕр ис ма ахӕм цаутӕ дӕр. Ну, уыцы рӕстӕг чи бавзӕрста, уыцы хормаг рӕстӕг, уый къӕбӕр бамбӕхста. Цыдӕр кинойы дӕр ма йӕ куы вдыстой, ӕмӕ йӕ советон рӕстӕджы онгмӕ фӕхъахъхъӕдта уыцы къӕбӕр. Минут куыд ну Бахус ис, фӕлӕ уӕддӕр ӕй Ахус ӕй Ӕвӕццӕгӕн дзы дрожь куы нӕ уа, уӕд лӕудзӕн ӕмӕ лӕудзӕн. Бахус вӕййы. Тынг парахат сты адӕмон хъӕзтытӕ дӕр. Зӕгъӕм, лӕппутӕ сӕ цӕрдӕгдзинад равдисынц кубкарийы рӕстӕг. Хонынц ма йӕ бускоши дӕр. Фӕкӕнынц ӕй узбекаг Новрузы рӕстӕг. Цы у йӕ мидис? Барӕг хъуамӕ дугъы уайгӕйӕ зӕххӕй фелваса уӕрыкк кӕнӕ сӕныччы ӕмӕ йӕ бахӕццӕ кӕна нысангонд бынатмӕ. Ӕнӕмӕнг иннӕтӕй раздӕр. Сӕрӕндӕр чи разыны, уымӕн лӕварӕн раттынц рӕтыд хъӕццул. Курпачи хуыйны. Кӕнӕ та рӕтыд халат, уый та чапан хуыйны. Йе стӕй уӕд адӕм сӕхи бӕрӕгбоны фынгмӕ байсынц, фӕлӕ уӕрыккымӕ сӕныччы хъысмӕты тыххӕй ницы зонын. Цы фӕвӕййынц, уый нӕ Лӕппуйӕн баззайынц, чи йӕ Вӕццӕгӕн. Вӕццӕгӕн. Лӕвары хуызӕн, а? Фӕлӕ мӕнӕ афтӕ кӕй зӕгъынц, ӕмӕ дам бӕрӕгбоны фынгмӕ сӕхи байсынц, уый мӕ цыдӕр хъуыдытыл ӕфтауы. Чи зоны, афтӕ дӕр у. Бӕлвырдӕй нӕ зонын, сайгӕ нӕ кӕндзынӕн. Ты диссӕгтӕ. Мӕнӕуи уый дӕр дзӕбӕх хъазты мӕм афтӕ кӕсы. Уымӕ дӕр алчидӕр нӕ сарӕхсдзӕни, нӕ? Стӕй мӕнмӕ гӕсгӕ цыма тюркаг адӕмыхӕттытӕм уый тынг арӕх у. Цалмы цал Якутӕгтӕм дӕр и. О, якутӕгтӕм, казахӕгтӕм, бирӕ адӕмыхӕттытӕм фенӕн ис. Мӕнӕ цӕгӕйдӕр тӕхгӕ-тӕхӕнмӕ та зӕххӕй цыдӕр, о, ӕртӕккӕ стъол фӕлдахӕн ӕз дӕр бӕрӕг цыма дӕн. Чи цы, фӕлӕ Юра та стъол фелвасдзӕн. О, Подалина. Алы адӕмы хатмӕ дӕр ахӕм цыдӕр хабӕрттӕ уыди. Махмӕ та-иу цы бӕхтыл-иу абадтысты ӕмӕ-иу дугъ азгъордтой. Фыстӕн ӕм искуы скъӕфтой. На ирон фыс хӕрзаг хӕлиу дзыхӕй аззади. Ӕнӕуи уыцы фысыл дӕр схӕцын хъӕуы зау нӕ вӕййы. Уый цавӕр къухтыл хъамы уа, нӕ? Мӕ тыхтӕм уа, мӕ уый сисай уа. Ӕвӕццӕгӕн уый нысан Дугъы уайгӕйӕ уый. Бӕхӕй ӕргуыбыр кӕ, уый хъуамӕ физикон цӕттӕдзинад уа. Мӕнӕ уайгӕ уайын дӕр хаугӕ куы фӕкӕны. Ӕвӕццӕгӕн Олимпиадӕмӕ бахӕссӕн ис. Мӕнӕ Алинӕ куы фӕцӕйцӕуид духы, уӕд мӕн афтӕ Уӕдӕ куыд ӕнхъӕлдтат, раздӕр-иу се хсты куыд куыд ӕвзӕрстой? Тыхджын чи уа, цӕрдӕг чи уа, дугъы фысы дӕр чи фелваса. Мах ӕмгъдау нӕй, сиахс хъуамӕ кусӕрттаг акӕна, зӕгъгӕ. Фӕлварӕнты бын-иу куы фӕкодтой. Ӕмӕ куыд фӕзӕнц, йӕ 15 ЗАГСмӕ дӕр бацӕут, нӕ цалынмӕ уӕрк кӕм йӕ Люда. Зреет виноград. Уӕдмӕ ницы федта. Диссаг. Алцыдӕр хорз у, фӕлӕ... Иросы уӕрыкк тӕригъӕд нӕу. Нӕу, тӕригъӕд у. Цӕй кодта иннӕтимӕ бакодтой, сымах дӕр ӕй куы амардтат. Алцыдӕр хорз. Фӕрахӕсс-бахӕсс ӕй кодтой. Ауагътой. Ома, фӕлӕ ма алы ахӕм конкурсы дӕр алы аз дӕр афтӕ куы була, уӕд сӕгед рауайдзӕнис. Цымӕ уыцы иу уӕрыкк цалынмӕ сфысуа. Ахъуыды ма кӕнут, ир зӕгъӕм, мӕгуыр лӕг нӕ, мӕрдӕбон нӕ загътам, цӕмӕй чызг ракурай, уой тыххӕй хъӕуы ивар бахӕссын нӕ, ӕмӕ кӕмдӕр рӕгъаутӕ дӕр дзы ис, стӕй дзы фос дӕр ис, алцы дӕр дзы ис. Ӕмӕ мӕгуыр лӕг у, фӕлӕ тыхджын. Ахӕм конкурсты руаджы иу цалдӕр уӕрыччы ӕрбаскъӕф. Дикко иу цалдӕр фыс ӕрбатил. Ӕмӕ иу 5 азы фӕстӕ уыдон парахат кӕндзысты мӕ дӕ чындзӕхсӕв цӕттӕ. Фелвӕстай, гӕдытӕ, ну, гӕды ницы пайда у. Гогызтӕ ис. Гогызтӕ. Гӕды цӕуылнӕ у пайда, мыстытӕ та. Сыгъдӕг дын кӕндзӕн дӕ хӕдзар. Йӕ мыстытӕ йемӕ куыд ӕрбахӕссы. Кӕна. Алцыдӕр хорз у, раст зӕгъгӕйӕ. Фӕлӕ сӕ музыкалон инструменттӕ дӕр куыд алыхуызон сты. Сымах сӕ зонут сӕ, уый, уый дын бубен, гуымсӕгтӕ, уадынгӕрзтӕ дыууӕрдыгӕй, цӕгъдӕг гитарӕтӕ ӕмӕ ӕндӕртӕ. Зӕгъ-ма, гъер мӕнӕ ды, мӕнӕ ды, дӕ хуызӕн сылгоймаг пъероджын бубеныл нӕ ацӕгъдис? Ӕд пъеро. Кӕй бубеныл? Ой, да-да. Ри бубен. Это было за гранью. Фӕлӕу, фӕлӕу, мӕнӕ ами, мӕнӕ, мӕнӕ. Мӕнӕ ма кӕс. Диссӕгтӕ. Фӕцӕута. Мӕнӕ дӕн, мӕнӕ дӕн. Афтӕ кодтай мӕнӕ Ирон цӕгъдыс, ирон, уый ирон цагъд у. Фӕлӕ О, ма ирон чызг ӕмӕ иронау цӕгъдын. Афтӕ ма бад ансамбль кӕнӕм. Ага, давай, Музыкалон инструменттӕ ай мӕ ӕз бахастон, мӕ мын ауыдта. Мӕнӕ уын. Лот номер 2. Ай схуынди, нал ӕй хъуыды кӕнын. Ай хуыйны Дойра. Дойра, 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 ра. Цы та дзурыс, цавӕр дойра? Нахины дойра. Уӕдӕ куыд хуыйны? Ха, Алина, ха. Ай дойра у, дойра, дойра, дойра. Цавӕр дойра, цы мбарыс? Дойра мӕнӕ ай у. Дойра, надо дойра. Чирмант. Кӕнын сӕнӕфсиры, ӕнгуз кӕнӕ тӕгӕр бӕласы талатӕ ӕмӕ цармӕй. Фӕлӕ уал царм фыццаг арты цур адарынц, сӕ тыхӕй йӕ звук мӕнӕ куыд фӕзӕгъынц, о, хуыздӕр уа, о, почти. Сӕ тыхӕй хуыздӕр сӕгъдау уый тыххӕй. Раджы заманты бубенӕй ӕрмӕст сылгоймӕгтӕ цагътой. Уымӕн ӕвдисӕн ис Ферганайы Сель-Унгуры лӕгӕты цы рагон нывтӕ ссардтой, уыдон. Фенӕн та дзы ис кафаг чызджытӕ ӕмӕ сӕ алыварс сылгоймӕгтӕ бубентӕй цӕгъдынц. Фехъуыстай мӕ, цы дын дзурын, уый? Ома, фӕди радзырд фӕци? Хъусгӕ мӕм нӕ кодтай, ӕви цы дзырдтон дӕ бон? Цӕгъдгӕ кӕнын, дӕ радзырд фӕци, зӕгъын. О, о. Хорз, молодец, зоныс. Стъалфывӕрдта. Алинӕ-та? Трианоса. Ӕмӕ кӕд абон Узбекистаныл дзурӕм, уӕд сын сӕ ӕвзагыл цалдӕр ныхасы куы зӕгъиккат, уӕд ком куыд кӕсы, хорз нӕ уаид? Ну, дӕм афтӕ кӕсы, ома се взаг зын у, нӕ? Ма. Фӕлӕуу, Алина, ӕз дын ам нӕ дӕн. Хъус-ма. Уӕдӕ как дела хины Ислар Калай. Ислар Калай. Калай, Калай. Стӕй ма ӕз дӕ бирӕ уарзын, уый та куыд зоныс? Уый мын зӕгъ, ой тынг уз дӕр нӕ зӕгъдзынӕн, хама? Мен сени севем. Ӕгӕр Мен seni seven. Sevem. Seven. Men seni sevem. Низ дын дзы рауайдзӕн хус усӕй. Афонмӕ узбекӕгтӕ худынц. Гыццыл фылдӕр куы ахӕссат, уӕд мӕм гӕсгӕ тынг рӕвдз дзурын райдайдзысты. Мӕнӕн зарӕхсын. Фехъуыстай, куыд цы радзырдтон, уый? Мен seni sevem. Ӕз дӕр зонын салам куыд дӕттын. Ӕмӕ? Салам алейкум. Алейкум ассалам. Хинӕйдзаг дӕ, Юра. Уӕдӕ уын ӕз та цы зӕгъдзынӕн, уый зонут. Мӕнӕн ме мбал цӕры ӕртӕккӕ Узбекистаны. Йӕхӕдӕг у Дагестанӕй, фӕлӕ Мӕскуыйы цардис, стӕй уырдыгӕй ацыдис Узбекистанмӕ. Ӕмӕ уӕ кӕд фӕнды, уӕд ӕм ӕртӕккӕ бадзурдзыстӕм. Цы зӕгъут? Зӕрдиагӕй, зӕрдиагӕй. Нӕ бон у? Так, уӕдӕ тӕккӕ нӕ режиссертӕ бацархайой. Так. Ой, Амина, привет! Привет, привет, Алин. Я тоже очень рада тебя видеть. Амина, а вот сколько ты там уже живешь? В Узбекистан мы прилетели с семьей 1,5 года назад. Моего супруга работа связана с постоянными командировками, и следующей точкой нашего отправления, скажем, оказался Ташкент. Мама Амина, а не мешает ли вам языковой барьер? Принято считать, что в Узбекистане говорят только на узбекском языке, но это не так. Здесь прекрасно поймут вас и на английском, и на русском языке. Никакого языкового барьера вы не испытаете, приехав сюда. Если только это не ваше желание выучить язык, чтобы приобщиться к культуре. Спасибо. Амина, а скажи, пожалуйста, какой он современный Узбекистан? Ну, Ташкент мне понравился в первую очередь, наверное, своим климатом, так как я родилась в Дагестане, привыкла к теплому климату. В Москве мне очень сильно не хватало этой теплоты, скажем. Теплоты, причем во всем. Здесь очень открытые, откровенные, добрые люди, отзывчивые. Здесь очень вкусная кухня. Конечно же, я не могу не сказать еще про горы. В 1,5 часах езды от Ташкента находятся прекрасные горы, зоны отдыха, базы отдыха. Огромное количество парков, аквапарков летом. Это спасение просто для всех, и для детей, и для взрослых. Очень много, в принципе, зеленых объектов, что спасает, опять-таки, в жару. Прекрасно. Да. Амина, а все-таки вот Лада спрашивает о современном Узбекистане, но мне кажется, что каждый раз впечатление создает столица. Вот мне интересно, Ташкент настолько ли современный город, как я сейчас вот слышу о нем? Да, я уже говорила, что Ташкент очень сильно динамично развивается, и даже за эти 1,5 года, которые мы находимся здесь, проживаем здесь с семьей, я заметила, что открылось очень много торговых центров. Мы очень ждали этого момента. Ташкент Сити Молл. Ташкент Сити – это огромный парк, современный. Также открылся Magic City. Это, можно сказать, своего рода Диснейленд, который всемирно известный, ничем не уступает ему, где дети и взрослые могут отдохнуть и провести свой досуг с удовольствием. Так что приглашаю вас к нам в гости посетить этот прекрасный город, прекрасную республику Узбекистан и убедиться, насладиться, скажем, всеми красками, красотами этой республики самим. Вот, Алина, так что я тебя здесь жду. Приезжай. Да, все понятно. Спасибо, Амина. Большое. До встречи. Пока. Уӕдӕ нырыккон царды цас диссӕгтӕй арвы кӕронмӕ дӕр бадзур ӕмӕ ма йӕ уынгӕ дӕр фӕкӕндзынӕ. Адӕймаг цас фылдӕр уына, уыйбӕрц фендджындӕр ӕмӕ зондджындӕр кӕны. Дзӕгъӕлы нӕ фӕзӕгъынц, балцмӕ иу адӕймагӕй ацӕуыс, куы рыздӕхыс, уӕд та бынтон ӕндӕр свӕййыс. Уый раст у. Гъемӕ уын кӕд абон нӕ телебалцӕй уӕ зонындзинӕдтӕ фӕфылдӕр кодтам, уӕд нӕ куыст дзӕгъӕлы нӕ уыд. Фӕлмӕн уыд. Нӕ ног фембӕлдмӕ. Юра! Ой. Уый тыххӕй баурӕдтон, ома фӕндараст зӕгъынмӕ хъавыс, ома фӕци нӕ равдыст. Фӕлӕуу-ма, ӕмӕ та цы рхъуыды кодтай? Ну, ды бамбӕрстон. Цы, цы, иу кафт, Юра! Фӕлӕуут ма, ансамбль! Кӕннод дзӕгъӕлы бахастам нӕ инструменттӕ. Сахуыр кодтон Эльбрус красавец. Уымӕй райдайӕм. Итак, господа, дамы и господа, фӕлӕуу-ма, райдайон. Ансамбль Алинаты. Сымах кафгӕ кӕндзыстут, мах та цӕгъдгӕ. Мӕн кафын дӕр фӕнды, цӕгъдын дӕр мӕ фӕнды. Эльбрус красавец, смотрит сквозь горы. Что, Маша? О, райда, райда, о, райда, о, райда, о, райда, райда, о, райда, райда. чызджытӕ, адон ма нын куы нӕ уаиккой, уӕд цымӕ цы кӕниккам? Циркӕ плаумӕ дӕр нын бавналыны бар искӕдӕй уӕд. Цыдӕр нӕ ферох и. Эльбрус красавец, смотрит раздор. Най-най-най-най-най-най. Нерӕмыхсӕртӕ къӕпп-къӕпп кӕнут уӕдӕ. Чинӕгтӕ бахӕрдзыстӕм. Марадз. Емӕ ныр та хӕрзизӕр. Selkilez gibi bu kızman, kızışman birden birden. Selkilez gibi bu kızman, kızışman birden birden. Lezgini lezgidin oynan, lezgini lezgidin oynan. Kar suru her dem her dem, kar suru berdem her dem. Aha aha aha, hey! Vaha vaha vaha.